Surat An-Nahl. Wo loŋ kumoo la sooroo ti, kumoo, kumburuŋ, doolu ko kumburuŋ, doolu ko kumoo. Ɲiŋ sooroo fanaŋ mu Makka sooroo le ti. Makka soora jaŋ. A la aayoolu taata kaaɲaŋ 128. Aaya 128. Suratu Nahli, a ye Ala la kaawakuwolu, Ala ye i fo jee, ka a la kilimbaayaa yitandi jee. Naam. Saŋ fata wooroo wuloo to, baŋ fata wooroo wuloo, baalu, konkoolu, keɲetintoolu, wulumbaŋolu, jiyo miŋ ka jii baake ka boŋ sanjoo, falinfeŋolu, kuluŋolu minnu ka bori baa kono, looloolu, minnu ye a loŋ ko taamalaalu ka i faŋ nafaa la, niŋ suuta diboo be keeriŋ, ka naa fo kuu siifaalu minnu ye a loŋ ko hadamadiŋolu ka i bee je le baluwo to, i duŋ ka a kalamuta niŋ i tuloolu niŋ i ɲaalu la. Ɲiŋ bee ye a yitandi Ala la kilimbaayaa, ko ate dammaa le ka ɲiŋ bee samba, dammaa le ka a bee tobeŋ, ate le ye a bee daa, subhanahu wa ta'ala. Wo niŋ wo ɲondoolu ye a too la Surat An-Nahli la, ayo, kawandi baa miŋ ye a loŋ ko a be a kono, miŋ futata Ala la kaawakuu baa ɲiŋ daafeŋo to. Ye a loŋ ko ate le mu kumoo ti. A niŋ a ye miŋ ke a bala, miŋ mu liyo ti. Subhanallah al-Khaliq. Niŋ n taata sooroo kono, Ala be a fo la jaŋ subhanahu wa ta'ala. Bismillahir rahmanir rahim. Ata amrullahi. Ala la kuuɲaa naata de. Wo le mu laakira saŋo ti, ko a sutiyaata. A munta ko a naata le fo a banta. Fala tasta'jiluhu. Ali kana hawjindi ka hawji wo koto. Ali kana hawji wo koto de. Kaafiroolu minnu ka a fo Muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam waati jumaa le mu. Ko ali kana hawji a koto. Razi ko, rahimahullah, biriŋ tuma miŋ na a la boyoo keta waajiboo ti ko ate baayi la a be ke la le, Ala ye a fo ko, i si a fo ko a naata le fo a banta. Subhanahu, seneyaa be Mansoo ye, wa ta'ala, Mansoo miŋ ɲikata, amma yushrikuna, ka bo feŋo ma i ka miŋ taa ka a nakindi ate la. Ala be seneyaariŋ wo muumee bee la. Deŋɲoolu, fulaŋolu, diŋolu, la. Yunazzilul malaikata, a ka malaayikoolu, a ka wolu jindi le, birruhi, i niŋ Jibril, ate le mu malaayikoolu la fenkoo ti. Birruhi, i niŋ kiilaariyaa. Naam. Yunazzilul malaikata, a ka malaayikoolu jindi le, birruhi, i niŋ kiilaariyaa, min amrihi, ka bo ate Ala Taala, a la yaamaroolu to, a la kuuɲaalu to, ala man yasha'u, ka naa moo kaŋ miŋ diyaata a ye, min ibadihi, ka bo a la joŋolu kono, an anziru, ko ali si masilandiroo ke, annahu, ko ate Ala de, kuuɲaa mu ɲiŋ ti, la ilaha illa ana, ko tooɲaa batumansa maŋ soto fo nte Ala Taala, Ala faŋo le ka diyaamu wo ɲaama, fattaquni, ko ali si silaŋ n na, daafeŋolu, hadamadiŋolu niŋ jinoolu, ali silaŋ n na. Khalaqa samawati, a ye sanfata worowuloo daa le, wal arda, aniŋ bankoo, bil haqqi, tooɲaa le la, ta'ala, Mansoo ɲikata, a kallankeeyaata, amma yushrikuna, ka bo feŋo ma i ka miŋ kafu ate Ala ma. Khalaqal insana, a ye hadamadiŋo dadaa le, mondiŋo, a ye a dadaa le, min nutfatin, ka bo jii foomaa le to, jiyo miŋ ye a loŋ ko a jii namaŋ, niŋ ate le mu maniyoo ti, akramakumullah, Alamaa Ala ye n niŋ ali buuɲaa. Fa idha huwa khasimun mubinun. I si naa a je wo keta hadamadiŋo ti, a si naa loo, a niŋ wo ye seneyaa ka sonkaɲooyaaroo ke Ala Taala la kuwolu to. Wal an'ama, daafeŋ beeyaŋolu fanannu, khalaqaha, ko Ala ye wolu fanaŋ daa le, lakum fiha dif'un, a be atelu yeŋ wo beeyaŋolu to, minnu ye a loŋ ko Ala ye i daa, ali ka ali faŋ maakoyi miŋ na, ka sumuyaa bayi a la, niŋ ali ye a duŋ, wo le mu a tiyolu niŋ a kuloolu, niŋ ali ye i ke sitifeŋolu ti, ali ka ali faŋ baloo kandindiniŋ miŋ na, ka sumuyaa bayi ali bala, wa manafi'u, aniŋ munafaŋolu, wolu fanaŋ be ali ye wo beeyaŋolu to. A la buwoo mu ali ye munafaŋ ne ti, a kuloo mu ali ye munafaŋ ne ti, a suboo mu ali ye munafaŋ ne ti, a feŋ jamaa nonoo niŋ a keekeeyaa niŋ a feenee. Wa minha ta'kulun, doolu be i kono beeyaŋolu, ali ka minnu domo. Wa lakum fiha jamalun, ko ɲiiɲaa le be ali ye, ŋaaɲaa be ali ye wo beeyaŋolu to, ali ka ŋaaɲa i la. Wa lakum fiha jamalun, ɲiiɲaa be ali ye wo beeyaŋolu to, niŋ ali siita i kaŋ, ali be taa la. Ko bii motoolu be ɲaamiŋ, a ɲimmaa baa, niŋ i bulata a kono, i tambita moo wo moo la, a be i juubee la. Ɲiŋ beeyaŋolu fanaŋ be wo ɲaama nuŋ, suwoolu, i niŋ ɲonkomoolu. Hina turihuna, niŋ tuma miŋ na ali be muruu la, wuraaroo la, ka bo naŋ kantaroolu la, niŋ dinkiraalu to. Wa hina tasrahuna, aniŋ tumoo miŋ na, niŋ ali be i bula la kate kanta, somondaa la, i niŋ i la beeyaŋolu, niŋ i be i kono, i ka ɲiiɲaa baake, kaatu naafuloo le mu. Wa tahmilu athqalakum, a ka ali la dunu kuluŋolu fanaŋ dunu ali ye, ila baladin, ka naa saatee kaŋ, lam takunu balighihi, ali maŋ ke futalaa ti daamiŋ, illa bi shiqqil anfusi, fo niyo la koleyaa, duru koto baa, wo le si ali futandi noo wo dinkiraa to. Niŋ ali maŋ ɲiŋ beeyaŋolu taamandi, ali ye sele i kaŋ ka ali la dunoolu ke i kaŋ. Inna rabbakum, ko ali Maariyo de, la ra'ufun, ko wallaahi, Mansa hiinantuŋ baa le mu a ti, rahimun, balafaalaa baa. Wal khayla, suwoolu duŋ, wal bighala, aniŋ bahalloolu, wal hamira, aniŋ faloolu, litarkabuha, Ala ye wo ke ali ye ne puru ali ka sele a kaŋ, wa zinatan, ka a ke ali ye jankufeŋ fanaŋ ti, ŋaaɲaa feŋ ti. Wa yakhluqu ma la ta'lamuna, a si feŋ daa ali ye miŋ ye a loŋ ko atelu maŋ a loŋ bii, a bi naa la le sooma. M be wo sooma kono, motoolu funtita, m be wo sooma kono, janniŋ motoolu, foolee suwoolu, masimmaalu, motoolu funtita, pileenoolu funtita, teraŋolu funtita, hani siniŋ a ɲimmaa ɲimmaa, wolu le ka finti. Ɲiŋ bee mu Ala la sotoŋ feŋ ne ti, subhanahu wa ta'ala. Wa ala Allahi qasdu sabili, ko ka taa Ala kaŋ de, subhanahu wa ta'ala. Wa ala Allahi jalla wa ala bayanu tariqil mustaqimi, wo loŋ siloo tilindiŋo, wo seneyandoo, wo be Ala Taala le bulu. A ye siloo miŋ landi, a tilinta, ali ŋa bula wo nooma, n si futa a la arajanoolu kono. Wa minha ja'irun, siloolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu jenketa tooɲaa ma le de. Wo siloolu, moo kana duŋ wo la, moo filiriŋolu la siloolu le mu wolu ti, Yahuudoolu la siloolu, Nasaaraalu la siloolu, Majuusoolu la siloolu, aniŋ sila koteŋolu minnu ye a loŋ ko misilimoolu faŋolu kono, ŋa siloolu faraŋ faraŋ, ŋa i fataŋ fataŋ, ŋa i janjaŋ, ŋa diinoo kuntuŋ kuntuŋ, ŋa a taa sila jelu ye muŋ ne bondi, ye wo le bondi la ilaha illallah bala, sila jelu ye miŋ bondi astaghfirullahi bala, sila jelu ye miŋ bondi subhanallahi wo bala, a ye a tara kiilaa taa de, wo mu kiliŋ dammaa le ti, ka bo bankoo tiliboo la, ka naa tilijiyoo la, bulubaa karoo, ka naa maraa karoo. Niŋ i taata Bukhari, i taata Muslim, i taata Kutubu Sitta, i taata Alkuraanoo to, i ye miŋ tara jee bankoo tiliboo la, i be wo le tara la bankoo tilijiyoo la, a bulubaa la, a niŋ a maraa la. Ali ŋa wolu muta, i ye bambaŋ, i kana joloŋ n ma, niŋ i jolonta n ma, i filita n ma, ŋa feŋ wo feŋ taa, m be fili la le de, wo te baayi la muumee ke. Walaw sha'a, niŋ a diyaata Ala ye nuŋ, lahadakum ajma'ina, kotoŋ nuŋ a ye ali muumee bee kandandi, moo te fili la ali kono. Mu Ala la kiitii le ti, Ala maŋ bula la moolu kono, Ala ye minnu kandandi. Huwa alladhi, ate loŋ Mansoo ti, anzala, miŋ ye jindiroo ke, mina sama'i, ka bo saŋo to, ma'an, jiyo la, lakum minhu sharabun, minfeŋ be ali ye wo jiyo to, ali ka miŋ miŋ na, jii diimaa baa, hani a ye a tara bii diyaata, kuwolu sooneyaata, wo sanjiŋ jiyo, moo jamaa buka a miŋ, Sanji kiliŋ si tambi, fula fo saba, fo jelu, niŋ i ye i ɲininkaa, i nene sanji jiyo miŋ ne baŋ, i si a fo ko, n nene maŋ a ke n daa kono, bari jii kende baa, jii senuŋ baa, jii jaarallaa baa, Ala ye a mankutu ɲaamiŋ. Wa minhu shajarun, Ala si yiroolu fanaŋ fintindi ali ye wo jiyo to, fihi tusimuna, yiroolu niŋ ɲaamoolu, ali ka ali la beeyaŋolu, ali ka i kanta daaminnu to, i si domoroo ke jee. Yumbitu lakum bihi zara, a ka senefeŋolu funtindi ali ye wo sanjoo la, niŋ a jiita bankoo kaŋ, wa zaytuna, aniŋ zaytuunoo, a si wo fanaŋ yiroolu, a si i falindi ali ye, wa nakhila, aniŋ tamare juwolu, wal a'naba, aniŋ inabu juwolu, a si inaboolu fanaŋ fintindi ali ye, i siifaa muumee bee, wa min kulli thamarati, aniŋ yiridiŋolu siifaa muumee bee, a si wolu fanaŋ fintindi ali ye. Inna fi dhalika, kuwo to de, miŋ be wo to, la ayatan, wallahi kaawakuu baa le bi jee, li qawmin, moolu ye, yatafakkaruna, minnu ye a loŋ ko i ka i miira baake, i ka i hakkiloo bula, ka Ala la kuwolu, i ka i koroosi, i ka kawandi, semboo miŋ ye ɲiŋ noo, wo mu sembe baa le ti de. Mansa baa, mansa kallankee, a semboo dammaa, wo le si ɲiŋ noo. Wa sakhkhara lakumul layla, a ye suutoo kaayandi ali ye, wan nahara, aniŋ tilibuloo, wa shamsa, a ye tiloo fanaŋ kaayandi ali kunto, wal qamara, aniŋ karoo, wan nujumu, aniŋ looloolu, musakhkharatun, looloolu duŋ, naam. Looloolu duŋ, a ye wolu fanaŋ musakhkharatun, wolu fanaŋ be kaayaariŋ ali kunto, bi amrihi, ate Mansa Taalaa la yaamaroo la. Inna fi dhalika, ko wo to de, la ayatin, wallahi kaawakuu baalu le bi jee, li qawmin, moolu ye, ya'qiluna, minnu ka hakkilimaayaa, i ka hakkiloo soto, i ka hakkiloolu taamandi. Wa ma dhara'a lakum fil ardi, aniŋ a ye miŋ daa atelu ye, ka a janjaŋ bankoo kaŋ, mukhtalifan alwanuhu, a la noonoolu, wolu be waaliriŋ, i maŋ ke kiliŋ ti, biriŋ beeyaŋolu to, fo falinfeŋolu to, fo sanidinkoo, dinka kono feŋolu, aniŋ feŋolu minnu ye a loŋ ko feŋ simbiriŋolu le mu, beroolu, i siifaalu, m be n faŋ nafaa la minnu la, aniŋ wolu doolu. Inna fi dhalika, ko wo to de, la ayatan, ko wallahi, kaawakuu le bi jee, li qawmin, moolu ye, yadhakkaruna, minnu ka i miira, i ka kawandi. Wa huwa alladhi, ate lom Mansoo ti, sakhkhara al-bahra, miŋ ye baa, a ye a kaayandi ali ye, baa ɲiŋ, ɲiŋ baajiyo juubee baŋ, li ta'kulu minhu lahman tariyan, ɲiŋ kamma la, ali si domoroo ke suboo la, miŋ ye a loŋ ko subu kerekeroo loŋ wo ti, wo le mu ɲeelu ti, minnu be baa kono, i be a farafara la, a be pitipiti la i buloo kono, i ye a ke kaleeroo kono, a be mammaŋ na. Wa tastakhriju minhu hilyatan, ali si janku feŋolu fanaŋ, ali si i fintindi baa ɲiŋ kono, talbisunaha, ali ka wolu siti, minnu be ko dayimonoolu, luuluwolu, aniŋ marijaanoolu. Wa taral fulka, i si kuluŋolu je, mawakhira, i be jiyo fara la, fihi, baa ɲiŋ kono, i niŋ ali la wo feŋolu, minnu ye a loŋ ko ali la soolaŋ feŋolu lem, wa li tabtaghu min fadlihi, aniŋ ali si ɲinindiroo ke Ala Taalaa la fisimanteeyaa la, miŋ ye a loŋ ko a ye a ke ɲiŋ baa kono, wa la'allakum tashkuruna, fo ali si ke moolu fanaŋ ti minnu si Ala jayi. Wa alqa fil ardi rawasiya, a ye bere konko baalu taa, a ye i fayi bankoo kaŋ ka i sabatindi a la, an tamida bikum, a kana ɲenkeleŋ ali fee, ka jiijaa ali koto, wa anharan, a ye daloolu bula bankoo ɲiŋ kaŋ, wa subulan, aniŋ siloolu, la'allakum tahtaduna, fo ali si ke moolu ti minnu si kanda, i te fili la niŋ i dunta taama siloo kono. Wa alamatin, aniŋ taamanseroolu, minnu ye a loŋ ko a ye i ke ali ye, ali ka wo taamanseroolu juubee, ali buka fili, bere konkoolu, aniŋ yiribaalu, aniŋ dinkiraalu. Wa bin najmi hum yahtaduna, aniŋ looloolu fanannu, i ka i faŋ kandandi niŋ wolu le la, niŋ suwo kuuta, i ka looloolu juubee, i ka tara taa la. Ibn Abbas ko, radiyallahu anhuma, al alamatu ma'alimu turuki, a ko ɲiŋ taamanseeroolu, wo loŋ siloo taamanseeroolu ti, tili buloo la, looloolu, i ka i faŋ kandandi wolu la, suutoo la. Afaman yakhluqu, a fo miŋ ka daaroo ke, miŋ ka feŋ dadaa, kaman la yakhluqu, wo si ke noo ke baŋ, miŋ ye a loŋ ko a buka feŋ daa? Afala tadhakkaruna, a fo ali te hakilimaayaa la baŋ, ali ye kawandi, ali si Ala niŋ ali la jalawolu kaaɲaŋ baŋ? Laa. Ali si Ala niŋ feŋ kote kaaɲaŋ? Laa, daari la, wo niŋ daafeŋo te kaaɲaŋ na. Wa in ta'uddu ni'matallahi, ko wallahi niŋ ali siita Ala la neemoo, ali ka wo le yirika, la tuhsuha, ali te a yirika noo la, ali te a tobendi noo la muumee ke, ka wo kafu ɲoo ma. Inna Allaha, ko Ala Taala de, la ghafurun rahimun, wallahi kafarilaa baa le mu a ti, aduŋ balafaalaa baa, hiinantuŋ baa. Ala la wo hiinoo, a niŋ a la wo balafaa. Alamaa Ala ye a jindi ntelu muumee bee kaŋ. N be daŋ na ali ye jaŋ ne, aaya 18, Suuratu Nahli kono, fo niŋ n muruuta ali ye koteke. N be a fo la ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. Amma ba'du, baadiŋ lamerilaalu, ali be daa wo daa, n be a fo la ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N muruuta naŋ ne koteke, niŋ tafsiiroo le mu, ŋa a loo nuŋ Suuratu Nahli, a la aaya 18. Samaa Mansa Kallankee be a yitandi la n na daameŋ ko, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Ko niŋ ali siita ka Ala la fisamanteeyaa miŋ be ali la, a la neemoo miŋ a ye a ke ali ye, ali te a konti noo la, daa ali te a jayi noo la wo le fanaŋ kaŋ. إن الله, Ala Taala de, لغفور رحيم, la kafarilaa baa le mu a ti, hiinantuŋ baa le mu a ti. Suufoolu minnu faŋolu dammaa be i bala, niŋ i ye i miira wolu la, wo mu neema baa le ti, niŋ miŋ foota a la wo le ka a loŋ. I ka foɲoo miŋ saba i faŋ ye, i ka a bondi noo i faŋ ye, niŋ miŋ foota wo la, wo le ka wo neemoo loŋ. Siinoo miŋ mu siinoo ti, niŋ miŋ foota a la, wo le ka a neemoo loŋ. Ka feŋ domo noo i faŋ ye, ka a funtindi noo i faŋ ye, ka a miŋ i faŋ ye, ka a fintindi noo i faŋ ye, miŋ foota a la, wo le ka a loŋ. Wo niŋ wo ɲoŋ jamaa, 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 miŋ ye a loŋ ko Ala Taala la neemoolu le mu, n be n pintiŋ pantaŋ na a kono. Bari n si naa sii, ŋa n faŋ jalayi, a si sii ɲiŋ to fo ŋa Ala jalayi waatoo doo. Wo mu hakiloo la sutiyaa le ti. N si a kataŋ nuŋ hakiloo ka a kata fo a ka futa wo to. Niŋ i lafita Ala jayi la doroŋ, miŋ be i ye duuma wo juubee. Bari niŋ i ye santo juubee, waati wo waati i be moo doo tara la jee miŋ ye a loŋ ko, wo doo be a to Ala ye miŋ dii wo la, ite ka miŋ je, a maŋ wo dii ite la, bari a si a tara ko a ye feŋ doo dii ite fanaŋ na a maŋ miŋ dii wo la. Ɲiŋ dinkiraa kamma Ala ko, n ka naa daamiŋ bii, wo le mu aaya 19 ti. Aaya 19, Ala ko, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله, Ala Taala de, يعلم, ate le ye a loŋ, ما تسرون, ali ka miŋ kulloo, وما تعلنون, aniŋ ali ka miŋ bankee, ali ka miŋ nukuŋ, aniŋ ali ka miŋ laa kene, Ate Ala Taalaa doroŋ ne ye wo loŋ de. A ye a loŋ ne fanaŋ baake. والذين يدعون من دون الله, feŋolu minnu ye a loŋ ko i ka i batu Ala tanoolu to, ko jalaŋolu aniŋ ɲoŋ kotaŋolu. لا يخلقون شيئا, wolu buka feŋ wo feŋ daa noo i faŋ ye, وهم يخلقون, aduŋ itelu ka itelu daa le, itelu mu daafeŋ ne ti, bari i buka daafeŋ dadaa. أموات, furawolu le mu, غير أحياء, i maŋ ke baluu feŋ ti, i maŋ tara baluuriŋ. Niŋ a ye a tara yiroolu le mu jalaŋ ti, beroolu le mu jalaŋolu ti, nii te i la de. Niŋ a ye a tara kaburoolu le mu, i keta wo siifaalu ti, wolu fanaŋ nii te wolu la, kaatu furewolu le bi jee minnu ye a loŋ ko wolu banta le, i maŋ tara baluwo to koteke. Bari hani miŋ be baluuriŋ, i ye a doobaa to, i ka feŋo miŋ ɲini a bulu, a te wo dii noo la i la. وما يشعرون, aduŋ i maŋ sobi ɲiŋ na, ali ka wolu minnu batu, ali ka Ala tu jee, أيان يبعثون, i be itelu wulindi la waati jumaa le, itelu minnu ka i batu, i be faa la waati jumaa, i be wulindi la waati jumaa, wo jalaŋolu maŋ wo loŋ de. Saayiŋ i be tanka noo la ɲaadii? إلهكم, ali la batumansoo de, إله واحد, wo mu batumansa kiliŋ dammaa le ti. فالذين لا يؤمنون بالآخرة, moolu minnu ye a loŋ ko i buka liimaanayaa laakira la, قلوبهم منكرة, wolu sondomoo a be nakariloo le la Ala la kilimbaayaa la, وهم مستكبرون, itelu mu fanto waralaalu le fanaŋ ti ka tooɲaa taa. لا جرم, tooɲaa, أن الله, ko Ala Taalaa de, يعلم ما يسرون, ate le ye feŋo loŋ i ka minnu kunka kulloo, وما يعلنون, aniŋ i ka miŋ laabanta. إنه, ate Ala de, لا يحب المستكبرين, fanto waralaalu, Ala buka wolu kanu muumee ke. A maŋ i kanu, a daa te i kanu la, wolu minnu ye i faŋ wara ka tawhiidoo taa. وإذا قيل لهم, niŋ i ko i ye ko, ماذا أنزل ربكم؟ Itelu moolu minnu ye a loŋ ko i be balandiŋ. وإذا قيل لهم, niŋ i ko i ye ko, ماذا أنزل ربكم؟ Ali Maariyo ye muŋ ne jindi? قالوا, i si a fo ko, أساطير الأولين. Wo le mu moo foloolu le safee feŋolu, i ko i ye wo le jindi. I ka jele Kiilaa niŋ a la saayiboolu la, صلى الله عليه وسلم. Fasarilaalu ko, fulankafu moolu keta, i ka sii Maka daalu to taariŋ, moolu ka duŋ miŋ na, i ka moolu bayi Kiilaa bala, صلى الله عليه وسلم. Niŋ luntaŋolu naata ka naa hijoo la, niŋ i ye i ɲininkaa, i ye muŋ ne jindi Muhammadu kaŋ, صلى الله عليه وسلم. Itelu ɲiŋ Makankoolu, minnu ka taa sii wo dinkiraalu to, i si a fo i ye ko, أباطيل وأحاديث الأولين, ko moo foloolu la taaliŋ taaliŋolu, aniŋ i la kuma kenseŋolu, ko i ka wolu le jindi. N be في البحر المحيط. ليحملوا أوزارهم كاملة, ko ɲiŋ kamma la i la junuboolu, i si wolu dunu a kamaliriŋo, يوم القيامة, alikiyaama luŋo. Itelu ɲiŋ kaafiroolu minnu kaafiriyaata Maka, i niŋ i ka moolu fanaŋ filindi, i faŋolu la junuboo a kamaliriŋ, i be wo dunu la le, يوم القيامة, alikiyaama luŋo la, ومن أوزار الذين يضلونهم, aniŋ ka dunuroo ke moolu la junuboolu fanaŋ to, i ka minnu filindi, بغير علم, a maŋ ke londi kaŋ, a maŋ ke daliila kaŋ ti de. Itelu, i la filindiroo saaboo wo moolu la, i be wo junuboo dunu la le de. ألا, yayi, ساء ما يزرون, feŋ fele a jawuyaata, i be miŋ dunu la, i ye i la dunoo taa, a kamaliriŋ, i ye naa wandi dunoo, i ye naa dunoo fanaŋ soto, wandi taa fee, koolee taa kaŋ. Wo kawakuyaata baake. Moolu si hakkiloo tu moo filindoo la ɲiŋ diinoo kono. Niŋ i ye moo filindi tooɲaa ma, ite la junuboo, wo be i kaŋ ne de, aniŋ i la filindiroo junuboo, wo fanaŋ be i kaŋ. Bari niŋ i ye moo kandandi, a ye a tara ite mu kandamoo le ti, i ye a maarii tilindi siloo la, ite la tiliŋo ɲiŋ, wo baraajoo be i yeŋ, i la tilindoo fanaŋ, wo baraajoo be i yeŋ. Aduŋ ɲiŋ fuloolu muumee, ite feŋ wo feŋ ne naasi la, a te taa to muumee ke. قد مكر الذين من قبلهم. Wo moolu minnu ye a loŋ ko i tambita janniŋ Makkankoolu bi naa, wolu maariiɲolu ye dabaroolu taa le ka i siti i la kiilaari moolu kaŋ. فأتى الله بنيانهم من القواعد. Ala ye i la buŋolu koloŋ, a naata i la buŋolu kaŋ duuma la, wo le mu a la foundationo, a ye i koloŋ. I ko ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i ye i la kiilaari moolu faneyandi, Ala ye i la buŋolu koloŋ duuma la. فخر عليهم السقف, kankaraŋolu boyita i kaŋ, من فوقهم, i kunto naŋ santo la. وأتاهم العذاب، وأتاهم العذاب, yankankatoo naata i kaŋ, من حيث لا يشعرون, ka bo dinkiraa to, halakoo naata, i maŋ sobi a la daamiŋ muumee ke, a nene maŋ tondi hakiloo kaŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko i jalata i la kiilaari moolu la, i ye i batari. Ɲiŋ mu silandiroo le ti Makka kaafiroolu yeŋ, aniŋ moo wo moo niŋ a kaafiriyaata, a be batandiroo ke la ɲiŋ diinoo la. ثم يوم القيامة, koo koolaa alkiyaama luŋo la, يخزيهم, a si i dooyaa, a si i dooyaa, a ye i booto, ويقول, a si a fo ko, أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم. A si a fo i yeŋ ko, أين شركائي الذين, n na daɲoolu le, minnu ye a loŋ ko, كنتم تشاقون فيهم. Ali tara nuŋ, ali ka moolu waaliɲooyaa minnu la kuwo to, minnu keta wo moolu ti, ɲiŋ mu kanfandiri le ti ɲiŋ moolu yeŋ, minnu keta fulankafu moolu ti. Ali ka moolu waaliɲooyaa, ka i sonkaɲooyaa minnu to, ko nte daɲoolu le mu wolu ti. Ala ka ɲiŋ fo kaafiroolu ye يوم القيامة. A ko i le, قال الذين أوتوا العلم, moolu ko minnu ye a loŋ ko i ye londoo dii i la, wo le mu kawandilaalu ti niŋ lonnaalu, fasarilaalu ye a yitandi ɲaamiŋ. قال الذين أوتوا العلم, moolu ko minnu ye a loŋ ko i ye londoo dii i la, إن الخزي اليوم, ko bii de dooyaa niŋ yankankatoo, والسوء, aniŋ yankankatoo, على الكافرين, a be kaafiroolu le kaŋ. Dooyaa niŋ yankankatoo be kaafiroolu le kaŋ bii de. الذين تتوفاهم الملائكة, moolu minnu ye a loŋ ko niŋ malaayikoolu be i niyo taa la, ظالمي أنفسهم, a ye a tara itelu, i be i faŋolu tooɲeeriŋ fulankafuyaa la. Ala maŋ be tanka la fulankafuyaa la, domondiŋo niŋ a waramaa muumee bee. فألقوا السلم, i ye i faŋ sayi, أي استسلموا وانقادوا عند الموت. فألقوا السلم, i ye i faŋ sayi wo tumoo, i si a fo ko, ما كنا نعمل من سوء. I ko ntelu nene maŋ kuu jawoo baara, m maŋ fula kafu Ala ma, i si wo fo wo tumoo la, والله ربنا ما, komi i la wo kuma doo, i ka miŋ fo ka a fo, والله ربنا ما كنا مشركين. Bari Ala be londiŋ kuwolu bee la. فألقوا السلم, a ko i ye i faŋ sayi, ما كنا نعمل من سوء, ko ntelu maŋ ke nuŋ kuu jawu baaralaa ti, أي استسلموا وانقادوا عند الموت، على خلاف عادتهم في الدنيا من العناد والمكابرة. وقالوا ما أشركنا ولا عصينا. Ko itelu maŋ feŋ kafu Ala ma, i duŋ maŋ Ala sooki. Ala ko, بلى, kumoo bula, i ye a ke le. إن الله, Ala Taalaa de, عليم, lonnaa baa le mu a ti, بما كنتم تعملون, feŋo la, ali ka miŋ baara nuŋ duniyaa to, Ala be a bee londiŋ ne. وقيل للذين اتقوا, i ko moolu yeŋ minnu ye a loŋ ko i silanta Ala la, ماذا أنزل ربكم, ali maarii, نعم، لا، لا. Sawunta le, Alhikatu. Bala, a kumoo bula, inna Allaha, ko Ala Taala de, alimun, lonnaa baa le mu a ti, bima kuntum ta'maluna, feŋo la ali ka miŋ baara nuŋ. Fadkhulu abwaba jahannama, ali duŋ jahannama bundaalu la, khalidina fiha, ali be tara la daamaariŋ jee le. Falabi'sa mathwal mutakabbirina. Ko fanto waralaalu, i tara dulaa fele a jawuyaata, niŋ ate le mu jahannama ti. Ala maŋ muumee bee tanka la a la. Wa qila lilladhina ttaqaw, i ko moolu ye minnu silanta Ala la, madha anzala rabbukum, ali Maariyo ye muŋ ne jindi? Qalu, i ko khayran, ko a ye kayira dammaa le jindi de. Lilladhina ahsanu, a be moolu ye minnu ye ɲimmaa baara, fi hadhihi dunya, ɲiŋ duniyaa baluwo to, hasanatun, ɲimmaa le be wolu ye, niŋ ate le mu arajanna ti, baraajoo niŋ arajanna wo le be i ye, wala darul akhirati, bari duŋ laakira suwo, khayrun, wo le fisa, wala ni'ma darul muttaqina. Ko wallahi ɲiŋ moolu minnu silanta Ala la, i la tara dulaa ɲiŋ, wala i la koridaa ɲiŋ fele a neemata, niŋ ate le mu arajanna ti, Ala maŋ bee solo la, jannatu adnin, sabatoo arajanna le mu, yadkhulunaha, i be duŋ na a kono le, tajri min tahtiha al anharu, daloolu be tara la bori la a koto taariŋ, daloolu tambita le, a lii dalaa, a jii dalaa, a nono dalaa, a dolo dalaa, wolu be tara la bori la wolu koto, jiyolu be bori la doroŋ. Lahum fiha ma yasha'una. Feŋ wo feŋ diyaata i ye, i be wo soto la arajanna kono, i be lafiriŋ feŋ wo feŋ na, i be wo soto la arajanna kono jee le. Kadhalika, a be wo le ɲaama, yajzi Allahu al-muttaqina. Ala ka Ala ɲasilannaalu joo teŋ ne. Alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibin. Minnu ye a loŋ ko malaayikoolu be i niyo taa la waati miŋ, i be beteyaariŋ, i be diyaariŋ, i be seneyaariŋ, i niŋ tawhiidoo, yaquluna, i be a fo la i ye ko, salamun alaykum, kiisoo be ali ma, udkhulul jannata, ali duŋ arijanna, bima kuntum ta'maluna, feŋ sababu kaŋ, ali tara nuŋ miŋ baara kaŋ baara kendoo to. Hal yanzuruna, a fo ɲinnu ka feŋ ne batu baŋ, illa an ta'tiyahumul malaikatu, fo ko doroŋ malaayikoolu, wolu ye naa i kaŋ. Ibn Abbas ko, al malaika ya'tunahum bis-salami min qibalillah. Ɲiŋ arijanna diŋolu, malaayikoolu bi naa wolu kaŋ ka bo naŋ Ala maafaŋo ne niŋ kontondiroo. Ala maŋ bee ke la arijanna diŋolu ti. Bari ɲiŋ doolu, Ala ka a fo Makkankoolu ye. A be dooyaa la. Hal yanzuruna, ko fo i ka feŋ ne batu baŋ, illa an ta'tiyahumul malaikatu, fo ko doroŋ malaayikoolu ye naa i kaŋ, aw ya'tiya amru rabbika, waranta i Maariyo la kuuɲaa wo ye naa i kaŋ, wo le mu yankankatoo ti. Ɲiŋ kuu fuloolu doo kiliŋ, i ka wo le batu, imma malaayikoolu ye i faa, saaɲi ye naa ye i niyo taa, waranta niŋ i baluuta, Ala ye i yankankati, ɲiŋ fuloo doo kiliŋ te baayi la de. Aw ya'tiya amru rabbika, waranta i Maariyo la kuuɲaa ye naa, wo le mu yankankatoo ti. Kadhalika fa'ala alladhina min qablihim, a be teŋ ne, moolu ye a ke teŋ ne, minnu ye a loŋ ko i ye itelu saawaŋ, kaafiroolu, i ye wo le ke wolu fanaŋ na de. Wa ma zalamahumullahu, Ala Taala maŋ wolu tooɲee, walakin, bari duŋ, kanu anfusahum yazlimuna, i keta i faŋolu le tooɲeelaa ti. Fa asabahum sayyi'atu ma amilu, i ye miŋ baara jawumaa to, wo junuboo, wo le ye i soto, Ala ye i kuluu wo le la. Wa haqa bihim, a notota i la, ma kanu bihi yastahzi'una, i keta nuŋ i ka tuluntoo je la miŋ na. Wa qala alladhina ashraku, moolu ko, minnu ye a loŋ ko i ye fula kafu Ala ma, feŋ kafu Ala ma, law sha'a Allahu, ko niŋ Ala lafita nuŋ, ma abadna min dunihi min min shay'in, ntolu nte feŋ wo feŋ batu la ate tanoolu to, nahnu wala aba'una, ko ntelu aniŋ faalu, ntolu nte fulakafulaama niŋ sijalaŋolu batu, wala harramna min dunihi min shay'in, ko ntolu nte feŋ fanaŋ haraamu la Ala kooma, nte feŋ haraamu la Ala maŋ miŋ haraam. Kadhalika, a be wo le ɲaama, fa'ala alladhina min qablihim, wo fanaŋ ye a fo i ye miŋ laa Ala la, doolu minnu tambita itelu ɲaato, kaafiri baalu, wolu fanaŋ ye a ke wo le ɲaama. Fahal ala rasuli illa al-balaghul mubin. Fo kuu le be kiilaariŋ moo kaŋ baŋ, niŋ a maŋ ke ka futandiroo ke doroŋ? Tooɲaa, tooɲaa, kiilaariyaa futandi wo le be i kaŋ. Wa laqad ba'athna, ko wallahi tooɲaa ɲaama, ŋa kiilaari kii le, fi kulli ummatin, ka naa mantoo wo mantoo kaŋ, rasulan, kiilaari moo la, an i'budu llaha, ko ali si Ala batu, wajtanibu ttaghut, ali ye jamfa ɲiŋ landa tambi feŋolu la, minnu ye a loŋ ko jalaŋolu le mu, moolu ye i tambindi i la alhaaloo faŋo miŋ ye a loŋ ko Ala ye i daa wo le kaŋ. Fa minhum man hada Allahu, moolu tarta i kono Ala ye minnu kandandi, wa minhum man haqqat alayhi dalalatu, wa minhum man haqqat alayhi dalalatu, moolu tarta i kono filibanteeyaa, a tooɲaayaata minnu ma, wolu filita. Fasiru fil ardi, ali taa bankoo kaŋ baŋ, ali ye taama, fanzuru, ali ye juubeeri ke, kayfa kana aqibatul mukadhibina, faniyandirilaalu, wolu labaŋo keta ɲaadii leŋ, minnu ye i la kiilaari moolu faniyandi. In tahris ala hudahum, niŋ i nuutoo siyaata i la ɲiŋ moolu la kandoo kaŋ puru i ye liimaanayaa, fa inna Allaha, Ala Taalaa wo de, la yahdi man yudillu, a ye miŋ filindi, a te wo kandandi la, wa ma lahum min nasirina, aduŋ deemaarilaa te wo moolu ye. Wa aqsamu billahi, i ye i kali Ala la, jahda aymanihim, i la kaloo duru kotoriŋo la, a to a soobeemaa la, la yab'athu Allahu man yamutu, i ko Ala te moo wulindi la miŋ faata, a te wo balundi la koteŋ. Ɲiŋ mu tawhidu rububiya nakaroo le ti. Baadiŋolu, minnu be tawhidoo karandi kaŋ, ali ɲiŋ dulaa koyindi dindiŋolu ma. Kureesi kaafiroolu, tawhidu rububiya, i maŋ soŋ a la mutlaqan. Ɲiŋ mu a nakaroo doo le ti ɲiŋ dinkiraa de. Bala, Ala ka kumoo bula, wa'dan alayna, bala, a ko a kumoo bula, wa'dan alayna haqqan, wo mu laahidoo le ti ntelu kaŋ miŋ tooɲaayaata, m be a ke la le, m be i wulindi la le, walakinna akthara nnasi la ya'lamuna, bari moolu jamaa bi jee, i maŋ wo loŋ. Liyubayyina lahum alladhi yakhtalifuna fihi, a be i wulindi la le ɲiŋ kamma sinaa koyindiroo ke i ye feŋo to i ka ɲoo waali miŋ to, waliya'lama alladhina kafaru, moolu fanaŋ si a loŋ minnu kaafiriyaata, annahum kanu kadhibina, ko itelu i tara nuŋ i keta faniyaalaalu le ti, i keta faniyantuŋolu le ti, i ka faniyaa le fo nuŋ duniyaa to. Innama qawluna li shay'in, ko kuma mu miŋ ti, ntelu le kumakaŋo feŋo ye, idha aradnahu, niŋ tuma miŋ na n lafita wo kuwo ɲiŋ na, an naqula lahu, wo le mu ŋa a fo a ye ko, kun, ke, fayakunu, i si a je wo kuwo keta. Walladhina hajaru, wo le mu ka moolu balundi koteke, wo maŋ koleyaa ntelu bulu, Ala ko wo maŋ koleyaa. Walladhina hajaru, moolu minnu wudaayita, fillahi, Ala la kuwo to, i ye i la dinkiraalu bula, i taata dinkiraa koteŋolu to, i ye i la diinoo balundi jee, min ba'di ma zulimu, tuma miŋ koolaa ye i tooɲee, lanubawwi'annahum fid dunya hasanatan, ko duniyaa to, m be wolu sabatindi la dinkiraa ɲimmaalu to leŋ, niŋ ate le mu Madina ti, Ala naata kiilaa niŋ a la saayiboolu sabatindita miŋ. Hakadha fassarahu Ibn Abbas radiyallahu anhuma. La ilaha illallah. Wala ajrul akhirati, a ko bari duŋ laakira baraajoo, akbaru, wo le warata, law kanu ya'lamuna, niŋ a ye a tara itelu be a londiŋ. Alladhina sabaru, moolu minnu sabarita, wa ala rabbihim yatawakkaluna, i di ke i la dankeneyaa, i ka a tintiŋ Ala kaŋ. Wo kayiroo be wolu le ye de. Ala maŋ bee bula wolu kono. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا. Ala ko m maŋ kiilaari kii janniŋ ite bi naa fo kewolu. Ala ye wolu le kii, kewolu. نوحي إليهم, n ka kiilaariyaa le kii kaŋ, فاسألوا أهل الذكر, ali finkondiroo tiyolu ɲininkaa, إن كنتم لا تعلمون, niŋ a ye a tara atelu, ali maŋ miŋ loŋ, ali maŋ a loŋ, ali si wolu ɲininkaa de. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم تعلمون. أي اسألوا يا معشر قريش. Atelu Kureesinkoolu, ali lonnaalu ɲininkaa minnu ye Tawraata karaŋ niŋ Injiili. I si ali kibaari ko, kiilaari moolu bee kewu minnu tambita, fatee kaŋ kewolu le mu i ti. Niŋ a tara atelu maŋ a loŋ. Ala ye i kii miŋ na wo le mu, بالبينات, daliila koyoolu la, والزبر, aniŋ kitaaboolu, وأنزلنا إليك الذكر, ŋa finkondiroo jindi i kaŋ, niŋ ate le mu ɲiŋ Alkuraana baa ti, لتبين للناس, ɲiŋ kamma la i si koyindiroo ke moolu ye, ما نزل إليهم, i ye miŋ jindi i kaŋ, ولعلهم يتفكرون, fo i si ke moolu ti, minnu be miira la i ye kawandi. Ala maŋ bee bula la wo kawandilaalu kono. أفأمن الذين مكروا السيئات, a fo moolu lamanayaata le baŋ, minnu ye kuu jawoo i ye a dabari, أن يخسف الله بهم الأرض, ko Ala ye bankoo yelemandi i fee, أو يأتيهم العذاب, waraŋ yankankatoo ye naa i kaŋ, من حيث لا يشعرون, ka bo dinkiraa to, i maŋ sobi a la daamiŋ. I ka dabari jamaa le siti kiilaa kamma, صلى الله عليه وسلم. Bari i be wo dinkiraa miŋ to, i la Daari Nadwa, a ko fo i hakkiloo tenkunta wo to le baŋ ko Ala kana bankoo yelemandi i fee, komi a ye a yelemandi Kaaruuna fee ɲaamiŋ, ka bankoo jindi i koto duuma ka taŋ i fee, ko a ye a ke Kaaruuna fee ɲaamiŋ. Waraŋ te yankankatoo ye naa i kaŋ terematoo kono, i be wo dinkiraa miŋ to, ko i ka dabaroo siti kiilaa le kamma, صلى الله عليه وسلم. أو يأخذهم في تقلبهم, waraŋ te yankankatoo ye naa i maa, i la wo taamoo to, i ka taamaŋ taamoolu minnu ke ka taa dinkiraalu to ka naa, wo le mu i la yelemaŋ yelemaŋolu to, فما هم بمعجزين, Ala ko itelu maŋ ke korindirilaa ti de, i te Ala korindi noo la muumee ke. أو يأخذهم على تخوف, waraŋ te Ala ye i halaki, waraŋ yankankatoo ye naa i kaŋ ka i halaki i silanto. Wo tumoo, متوقعين, i be i ɲillaariŋ a ma ko yankankatoo be jii la i ma. Ɲiŋ alihaaloolu bee, Ala ko a si ke noo le Ala ye i yankankati. Ibn Kathir ko, فإنه يكون أبلغ وأشد، فإن حصول ما يتوقع من الخوف شديد. A ko wo tumoo a be ke la feŋ ne ti miŋ be sii la baake, a be looku la, a be koleyaa la. Kaatu i be ɲillaariŋ miŋ ma, ka fo niŋ i be silandiŋ a la, a ko koleyaata le de. فإن ربكم, ko ali Maariyo de, لرءوف رحيم, mansa hinantumbaa le mu a ti, mansa balafarimbaa. A maŋ lafi ka ali halaki. أولم يروا, a fo i maŋ jeeri ke baŋ, إلى ما خلق الله من شيء, ka taa feŋ Ala ye miŋ bee daa, mansa baa, mansa kallanke, i maŋ Ala la noo je wolu to baŋ, يتفيأ ظلاله, a dubeŋolu, wolu be muruŋ muruŋ na, i be maalaa la, عن اليمين, ka bo bulubaa karoo la, والشمائل, aniŋ maraa karoolu la, سجدا لله, wo bee be sujudi la Ala ye. الله أكبر. وهم داخرون. A tara wo bee be a faŋ majiiriŋ Ala ye, a bee be a faŋ madooyaariŋ Ala ye. Ɲiŋ daafeŋolu muumee. ولله يسجد ما في السماوات. Feŋ wo feŋ be sanfata worowuloo to, a bee ka sujudi niŋ Ala Taala le ye. وما في الأرض, aniŋ miŋ be bankoo to, من دابة, biriŋ daafeŋolu to, والملائكة, aniŋ malaayikoolu de, وهم لا يستكبرون, aduŋ i te i faŋ wara la muumee ke. يخافون ربهم, i ka sila i Maariyo la, من فوقهم, i kunto santo, ويفعلون ما يؤمرون. I duŋ i ka feŋ ne baara, i ye i yaamari miŋ na. A danna jaŋ ne, jaŋ mu sujudu dinkiraa le fanaŋ ti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه. Baadiŋ lamoyirilaalu, ali be daa wo daa, m be a fo la ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niŋ tafsiiroo le mu koteŋ, m be Suuratu Nahal hani saayiŋ, ŋa a loo nuŋ aaya 50, m be a dati la aaya 51. Jaŋ Mansa, Mansa Kallankee be a fo la بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله, ko Ala ko, Mansa Baa, Mansa Kallankewo, لا تتخذوا إلهين اثنين. Ali kana batu mansa fula muta miŋ mu fula ti. إنما هو إله واحد. Kuma mu miŋ ti, ate mu batu mansa kiliŋ dammaa le ti de, ate Ala. فإياي فارهبون. Ko nte felenti, ali sila n na. وله ما في السماوات, feŋ wo feŋ be sanfata worowuloo to, a bee be Ala le yeŋ. Ate le ye a bee daa, a bee mu a ye joŋ ne ti. والأرض, aniŋ bankoo to. وله الدين واصبا, diinoo fanaŋ, a bee be waajibiyaariŋ, a be sabatiriŋ Ala Taala dammaa le yeŋ de, tooɲaa ɲaama. أفغير الله تتقون, a fo Ala tanoo, ali be silaŋ na wo le la baŋ? Ali ka silaŋ Ala tanoo la, wo be ke noo la ɲaadii? وما بكم من نعمة, aduŋ feŋ wo feŋ be ali kaŋ neemoo to, feŋ wo feŋ be ali daala neemoo to, feŋ wo feŋ be ali bulu neemoo to, فمن الله, wo bota Ala Taala le bulu de. ثم إذا مسكم الضر, wo koolaa niŋ mantooroo naata ali soto, miŋ mu saasaa ti, kuuraŋo aniŋ kuu koteŋ, فإليه تجأرون, ali ka ali daaloo woosi ate Ala Taala le yeŋ. Ka a tara niŋ sooneyaa be keriŋ ali ye ɲina. ثم إذا كشف الضر عنكم, wo koolaa niŋ a ye wo mantooroo wulindi ali kaŋ, إذا فريق منكم, si a tara jamaa doolu atelu kono, بربهم يشركون, wolu be fulakafoo la i Maariyo ma. ليكفروا بما آتيناهم, kamma la i ye kaafiriyaa feŋo la ŋa miŋ dii i la, ka albalaa wulindi i kaŋ. فتمتعوا, Ala ali faŋ niyo diyandi, فسوف تعلمون, ate be a je la ali be a loŋ na le. Ɲiŋ maŋ ke ɲiŋ ti ko Ala ye siloo le yeleŋ i ye puru i ye bala firiŋ, i ye kaafiriyaa. Bari duŋ, lonnaalu ko silandiroo le mu de. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا. ويجعلون, i ka keeri ke, لما, feŋo ye, feŋolu ye, لا يعلمون, minnu ye a loŋ ko i buka feŋ wo feŋ loŋ, نصيبا, i ka niyoolu landi wolu ye, مما رزقناهم, ka bo feŋo to, ŋa i haraje miŋ na. تالله, Ala ko ŋa n kali Ala la, لتسألن, wallahi, i be ali ɲininkaa la neŋ, عما كنتم تفترون, ka bo feŋo ma, ali ka miŋ faniyaa dadaa, ali ka a landi. ويجعلون لله البنات, i ka dimmusoolu tarandi Ala Taala ye, i ka a fo ko malaayikoolu mu Ala dimmusoolu le ti. سبحانه, seneyaa be Mansoo ye. ولهم ما يشتهون, itelu miŋ diyaata i ye dinkewolu to, i ka wolu ke i faŋolu taalu ti. I ka dimmusoolu tarandi Ala ye. وإذا بشر أحدهم, niŋ i ye doo kiliŋ seewondi, بالأنثى, musoo la, i ka a je le musoo wuluuta, a ye musoo le wuluu, ظل وجهه مسودا, a ɲaa si tiiɲaŋ, a be dibiriŋ a ma, a be findiŋ a ma, a be sunuriŋ, وهو كظيم, a ye a tara ate, a sisoo be faariŋ niŋ niikuyaa la. يتوارى من القوم, a ka a faŋ maabo moolu ma, من سوء ما بشر به, Feŋo be jawma, i ye a silandi miŋ na, i ye a seewondi miŋ na, feŋo be jawma, i ye ate seewondi miŋ na, ayumsikuhu ala hunin, afo a be wo muta la feeyaa niŋ dooyaa le kaŋ, ka a fo ko dimmusoolu faamaa, am yadussuhu fi turab, fo nduŋ a be a saareŋ na bankoo le kono baŋ? A ka tara siiriŋ, a be ɲiŋ ne miira la, fo ŋa a faa baŋ, fo nduŋ ŋa a muta m bulu, moolu ka n jela a la ko dimmusoolu faa. Ala sa'a ma yahkumun. A tooɲaa yayi, feŋo fele a jawuyaata, i ka miŋ kiiti. Ka dimmusoolu faa, ka dinkewolu balundi, wo mu keeɲaa jawubaa le ti, daajiko jawubaa. Lilladhina la yu'minuna bil akhirati, a be moolu yeŋ minnu ye a loŋ ko i buka liimaanayaa laakira la, mathalu sawi, wo le misaali jawoo, a be wo moolu yeŋ de, minnu ye a loŋ ko i buka liimaanayaa yawmal qiyaama la, mathalu sawi, wo kuu jawoo misaaloo, wo le be wolu yeŋ, misaali jawoo. Walillahi al-mathalul a'la, misaaloo bee ɲikariŋ, wo be Ala Taalaa le yeŋ, wa huwa al-azizul hakimu, ate loŋ mansa ŋanaa ti, kuu maŋ miŋ kori, kiiti tobendintii le fanaŋ mu a ti. Walaw yu'akhidhu Allahu nnasa, niŋ a ye a tara nuŋ Ala ka moolu muta kuu la i ka miŋ baara nuŋ, Ala sookoolu to, bi zulmihim, walaw yu'akhidhu Allahu nnasa, niŋ a ye a tara nuŋ Ala ka moolu muta kuu la, bi zulmihim, i la tooɲeeroolu la, i ka miŋ ke Ala Taalaa la, niŋ a ye a tara nuŋ a ka i muta a la, i ye a ke daamiŋ. Ma taraka alayha min dabbatin. Tonnaa te daafeŋ kiliŋ tu la bankoo kaŋ, walakin, bari nduŋ, yu'akhkhiruhum, a ka i leetindi le, ka i batuŋ yeŋ, ila ajalin musamman, ka naa waati kaŋ miŋ be malondi ate Ala yaa, a be toolaara yaa de. Fa idha jaa ajaluhum, niŋ i la faa waatoo siita, a ye miŋ londi i yeŋ, la yastakhiruna sa'atan, i buka i dukundi waati kiliŋ na, wala yastaqdimuna, aduŋ i te i tambindi la fanaŋ, ka i hawujindi, ka i faa, a ye a tara i faa waatoo maŋ sii. Wa yaj'aluna lillahi, i ka keeri ke Ala yeŋ, ma yakrahuna, feŋo miŋ ye a loŋ ko itelu ye a koŋ, i maŋ lafi a la, i ka wo ke Ala yeŋ. Mansa baa, mansa kallankee, kawakuyaata, i ko Ala ye dimmusoolu le soto. I duŋ itelu maŋ lafi a la. Wa tasifu alsinatuhumul kadhiba, i neŋolu wolu ka faniyaa, a ka wo le mankutu, anna lahumul husna, ko itelu nde ɲimmaa wo le be i yeŋ, wo loŋ labaŋ ɲaa ɲiiɲaa ti, miŋ ate le mu arajanna ti. La jarama, ko tooɲaa de, anna lahumun naaru, dimbaa wo le be itelu yeŋ, a maŋ ke arajanna ti de. La jarama, tooɲaa, anna lahumun naara, ko dimbaa wo le be itelu yeŋ, wa annahum mufratuna, ko itelu duŋ i be saawaŋ na le ka taa wo dimbaa to, i ko Katada ye a fo ɲaamiŋ, mufratuna, Mujahidu ko, i be tuu la dimbaa kono le, i ye ɲina i la jee. Tallahi, Ala ko ŋa n kadi, ŋa n kali Ala Taalaa la, laqad arsalna ila umamin, ko wallahi tooɲaa ɲaama, ŋa kiilaariyaa kii le ka naa mantoolu kaŋ, min qablika, janniŋ ite Muhammad bi naa, sallallahu alayhi wa sallam, fazayyana lahumu shaytanu, shaytaanoo ye jankundiroo ke i yeŋ, a'malahum, i la baaroolu la, fahuwa waliyuhum, ate le mu loolaa ti itelu yeŋ, fahuwa waliyuhumul yawma, bii luŋo to, niŋ ate le mu laakira ti, ko shaytaanoo, wo le mu i teeri ti, wo le mu loolaa ti i yeŋ, wa lahum adhabun alimun, yankankatoo be i yeŋ, miŋ ye a loŋ ko a diminta. Wa ma anzalna alaykal kitaba, ko m maŋ kitaaboo jindi i kaŋ, miŋ mu Alkur'aanoo ti, illa litubayyina lahum alladhi ikhtalafu fihi, fo ɲiŋ kamma doroŋ, i ye koyindiri ke i yeŋ feŋo to, i ye ɲoo waali miŋ to, wa hudan, ŋa a ke kandoo le fanaŋ ti, wa rahmatan, aniŋ balafaa feŋ hina, niŋ ate le mu neemoo ti, li qawmin, moolu ye, yu'minuna, minnu ka liimaanayaa. Wallahu anzala minas samaa'i, Ala ye jindiroo ke ka bo saŋo to jiyo la, minas samaa'i, ka bo saŋo to, ma'an, jiyo la, fa ahya bihil arda, a ye bankoo balundi a la, ba'da mawtiha, a la faa koolaa, wo le mu tilikandoo koolaa. Inna fi dhalika, ko wo to de, la ayatan, wallahi, kaawa kuu le bi jee, li qawmin, moolu ye, yasma'una, minnu ka i moyi, kumoo moyi. Wa inna lakum fil an'ami, ko be ali ye beeyaŋolu fanaŋ to, la ibratan, ko kaawa kuu le be ali ye jee de, kawandi be ali ye jee. Nusqikum, n ka ali mindi, mimma fi butunihi, ka bo feŋ to, miŋ be a konoo kono, miŋ be konoolu kono, min bayni farthin wa damin, min bayni farthin, ka bo beeyaŋ buwo, wa damin, aniŋ yeloo teema, labanan, n ka nonoo bondi jee, n ka ali mindi wo la, khalisan, miŋ be seneyaariŋ, a be koyiriŋ, sa'igan lisharibina, a miŋ be diyaariŋ minnaalu kaŋ kono. Wa min thamaratin nakhili, ka bo tamaroolu fanaŋ nuŋ, wolu diŋolu to, wal a'nabi, aniŋ inaboolu, tattakhiduna minhu sakaran, ali ka siira feŋolu muta wolu to, ka siira i la, wa rizqan, aniŋ harajee, hasanan, miŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata baake. Tamaroo bala, i si doloo bondi jee. Tabari ko, wa innama nazalat hadhihi al-aya qabla tahrimi al-khamri, thumma hurrimat ba'du. A ko ɲiŋ aayoo jiita janniŋ doloo be haraamu la, wo koolaa le mu i naata naa ye doloo haraamu. Ibn Abbas ko, arrizqul hasanu ma uhilla min thamaratiha. A ko harajee betoo ɲiŋ wo le mu i ye miŋ dandi a diŋolu to, tamarewo niŋ inaboo to. Wa sakar, a ko siiroo ɲiŋ, wo le mu ma hurrima min thamaratiha, i ye miŋ haraamu a diŋo to. Wo le mu ka a dolo, ka a ke doloo ti. Inna fi dhalika, ko wo to de, la ayatan, wallahi kaawa kuu le bi jee, li qawmin, moolu ye, ya'qiluna, minnu ye a loŋ ko i ka hakkiloo soto, i ka hakkilimaayaa. Wa awha rabbuka, i maariyo a ye kiilaari kii, ilan nahli, ka naa kumoo kaŋ, niŋ ate le mu kumburiŋo ti, Ala ye a kalamutandi, an ittakhidhi minal jibali buyutan, ko i si mutaroo ke bere konkoolu to buŋ la, i ye i la buŋo muta wo to, wa minash shajari, aniŋ yiroolu bala, wa mimma ya'rishuna, aniŋ i ka minnu loo, kumboolu be wolu to. Aniŋ i ka minnu, saayiŋ moolu ka kumoolu, i ye ali minnu dadaa, i ka i deŋ dinkiraa doolu to, waraŋ i ka buŋolu loo. Wa mimma ya'rishuna, aniŋ feŋolu minnu ye a loŋ ko i ka wolu le loo. Kumoo, a la buŋolu, a be wo dinkiraalu le to, imma tuŋolu kono, bere huwolu kono, warante yiri huwolu kono, wo dinkiraalu to, a si a la buŋolu muta wo dinkiraalu le to, ɲiŋ dinkiraa saboo, aljibalu wash-shajaru wal akwaru allati yabniha an-nasu. Thumma kuli, wo koolaa i si domoroo ke, min kulli thamarati, ka bo yiridiŋolu siifaa muumee bee to, yiri firoolu, a be tii la, a be bo la jaŋ, a bi taa jaŋ maafaŋo la, fasluki subula rabbiki dhulula. I Maariyo a la siloo, i si wo taa, i te fili la, niŋ i tiita, i taatoo, siloo be sooneyaariŋ i ye, i naatoo, siloo be sooneyaariŋ i ye. Fasluki, i si duŋ, subula rabbiki, i Maariyo la siloolu la, dhulula, wo siloolu be sooneyaariŋ i ye. Yakhruju min butuniha, a ka funti kumoo konoo kono, sharabun, miŋ feŋo meŋ ye a loŋ ko, mukhtalifun alwanuhu, a noonoolu, wolu be waaliriŋ i maŋ kiliŋ, liyo siifaŋ siifaŋolu, fihi shifaun linnas, linnasi, kendeyaa le bi jee moolu ye. Inna fi dhalika, ko wo to de, miŋ be wo to, la ayatan, wallahi, kawakuu baa le bi jee, li qawmin, moolu ye, yatafakkaruna, minnu ka i miira, i ka kawandi. Wallahu khalaqakum, Ala Taala wo le ye ali daa, thumma yatawaffakum, wo koolaa a si naa ali faa, wa minkum man yuraddu, doolu be ali kono, i ka minnu murundi, i si siimaayaa, ila ardhalil umri, ka naa siyo lanfuriŋo to, likay, keebaayaa ye koto, likay la ya'lama, ɲiŋ kamma la a kana londiri ke, ba'da ilmin shay'an, a la londoo bee koolaa, a kana feŋ loŋ a ye ɲina. I si doolu je, i si taa fo i si ɲina i diŋolu too la. Inna Allah, ko Ala Taala de, alimun, lonnaa baa le mu a ti, qadirun, noorulaa baa le fanaŋ mu a ti. Kuwo bee loŋ na, maŋ kori kuu la, niŋ a lafita miŋ ke la de. Wallahu, Ala Taala duŋ, faddala ba'dakum ala ba'din, a ye alu doolu fisimanteyandi doolu ti le, fi rizqi, harajewo to. Fama alladhina fuddilu, moolu maŋ ke minnu fisiyandi i harajewolu to ɲiŋ doolu kaŋ, bi raddi rizqihim, niŋ i si harajewo ɲiŋ, i si a murundi, ala ma malakat aymanuhum, moolu kaŋ minnu ye a loŋ ko i buloo ye wolu le mara, i la joŋolu, fahum fihi sawa'un, niŋ a tara itelu niŋ wolu si kaaɲaŋ wo to de. Afa bi ni'matillahi yajhaduna, a fo Ala la neemoo, i ka wo le nakari baŋ? Wallahu, Ala Taala duŋ, ja'ala lakum min anfusikum azwajan, a ye futuuɲoolu le tarandi atelu ye, minnu bota ali faŋolu bala, a ye musoolu bondi kewolu bala, a ye i ke futuuɲoolu ti, a maŋ kee niŋ kee ke futuuɲoo ti de. A maŋ musu niŋ musu ke futuuɲoo ti, wo bee ye i le faŋo ye fisawo ti, kaatu beeyaŋolu buka a ke. Wallahu, Ala Taala duŋ, ja'ala lakum min anfusikum azwajan, a ye futuuɲoolu, a ye wolu le bondi ali faŋolu bala, wa ja'ala lakum min azwajikum banina, a ye dinkewolu tarandi, wolu si ali ka wolu soto ka bo ali la futuuɲoolu bala, wo le mu ali la musoolu ti, ali la wo futuuɲoolu musoolu, ali ka dinkewolu soto i bala. Saayiŋ niŋ kee niŋ kee futuuta, dinkewo be bo la miŋ, niŋ musu niŋ musu futuuta, dinkee be bo la miŋ. Ala duŋ ko, a ye futuuɲoo miŋ daa i ye, a ye musoo miŋ daa ka bo ite bala, a ye futuwo dandi alu teema, dinkewo, wo ka soto atelu le teema, wa hafadatan, aniŋ mamariŋolu, wa razaqakum min at-tayyibati, a ye ali haraje feŋo bee diimaalu la. Afa bil batili yu'minuna, a fo kuu kenseŋ, i ka liimaaneyaa wo le la, wa bi ni'matillahi hum yakfuruna, itelu ka kaafiriyaa Ala Taala la neemoo la. Musoo mu neema le ti kewo ye, kewo mu neema le ti musoo ye. Ɲiŋ fuloolu niŋ i futuuta, neema jamaa si bo i teema. Niŋ doolu maŋ musoolu futuu, wolu doolu te taa la Makka, wolu doolu te hiji la. Ala ye wolu la hijoo, a ye a deŋ i la futuwo le la, i ye diŋolu soto, wo diŋolu, wolu ye i samba Makka, i la diinoo tunkuŋ labaŋ labaŋ, miŋ mu Isilaamoo tunkuŋ luulunjaŋo ti, a timmata i ye, futuwo le ye wo saabu. Niŋ doolu maŋ futuu, wolu doolu te dendika ɲimmaa duŋ na. Niŋ doolu maŋ futuu, wolu doolu nene te domori diimaa domo la. Niŋ doolu maŋ futuu, wolu te jaarallaa soto la. Bari biriŋ i futuuta, i ye diŋolu soto, a keta wo ɲaama. Niŋ doolu maŋ futuu, wolu doolu la kunnadiyaa, wo Ala Taala deŋ. Baawo diŋ kendoo, niŋ i ye a tu kooma, a si i sindi makaamoo doo to alikiyaama luŋo la, i la baara kotaŋolu, i maŋ i futandi noo daamiŋ. Alhamdulillahi, Alkuraana tankala dammaa juubee baŋ, niŋ i ye wo wuluu, wo ka i sindi palaasoo miŋ to, ite la dookuu buka i sindi noo wo to de. Woto kewolu niŋ musoolu, atelu le ɲanta futuu la, Ala ye a daa wo le kamma, musoolu niŋ musoolu, wolu maŋ ɲaŋ na futuu la muumee ke, wo mu turubaŋo le ti. Kewolu niŋ kewolu, wolu doolu maŋ ɲaŋ na futuu la ɲoo ye muumee ke, wo fanaŋ mu turubaŋ ne ti, Ala la jusuboo baa le mu wo ti. Afa bil batili yu'minuna, a fo baataroo kuu kenseŋo, i ka liimaaneyaa wo le la, wa bi ni'matillahi, Ala Taala la neemoo duŋ, hum yakfuruna, i ka kaafiriyaa wo la, wa ya'buduna min dunillahi, i ka baturoo ke Ala Taala tanoolu to, ما لا يملك لهم رزقا, feŋ na miŋ ye a loŋ ko ate harajee wo harajee mara noo la itelu yeŋ, tubaaboolu maŋ ntelu harajee mara. Ala a fo i ye ko m ba wuleŋ taa ke la, من السماوات, ka bo saŋo to, harajewo miŋ bi jee, a be Ala le bulu, a maŋ tara tubaabu bulu, a te kaafiri bulu, a te feŋ kote bulu, والأرض, aniŋ bankoo to, harajewo miŋ bi jee, a be Ala le bulu, ɲiŋ feŋ doolu ka miŋ batu, ويعبدون من دون الله, Ala tanoolu to, i ka baturoo ke feŋolu la Ala tanoolu to, minnu maŋ tara Ala la palaasoo to, ما لا يملك لهم رزقا, miŋ ye a loŋ ko ate harajee mara la itelu yeŋ, من السماوات, ka bo sanfata worowuloo to, والأرض, aniŋ bankoo to, شيئا, feŋ wo feŋ ne la, ولا يستطيعون, aduŋ i te a noo la muumee ke, i maŋ a soto, i te a soto la. فلا تضربوا لله الأمثال, ali kana misaaloolu buntaŋ Ala Taala yeŋ. إن الله, ko Ala Taala wo de, يعلم, ate le ye a loŋ, feŋ bee lonnaa mu ate le ti, وأنتم لا تعلمون, atelu duŋ maŋ feŋ wo feŋ loŋ. الله أكبر. Alamaa Ala ye a sooneeyaa, baadiŋ misilimoolu. Baadiŋolu, m be daŋ na ali ye jaŋ fo janniŋ waati kote. Alamaa Ala ye n na junuboolu muumee bee kafari. Naata le mu aayoo ti, m be loo la daamiŋ to, aaya 74. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، baadiŋ lamoyirilaalu, ali be daa wo daa, m be a fo la ali yeŋ ko السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. M be tafsiiroo le kono, n naata Suuratu Nahli, n naata fo a la aaya 74. Allah subhanahu wa ta'ala be dandalaaroo ke la jee, ka a fo ko fatandiroo ke, فلا تضربوا لله الأمثال, ali kana misaaloolu buntaŋ Ala la, ka Ala niŋ feŋ kote misaali, a niŋ feŋ maŋ kiliŋ. إن الله, Ala Taala de, يعلم, ate le ye a loŋ, ate le ye feŋ loŋ de, وأنتم لا تعلمون, atelu duŋ maŋ feŋ wo feŋ ne loŋ. Niŋ a maŋ ke ko Ala ye ali londi miŋ na, ali ye domondiŋ ne loŋ. So, niŋ m bota wo to, m bi taa la fo aaya 75, 75. Ɲiŋ soora kiliŋ kono, aaya 75, Ala Mansa Baa Mansa Kallankee be a fo la بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا, Ala ye misaaloo buntaŋ, عبدا, joŋ na, مملوكا, miŋ be marariŋ, a be marariŋ moo le bulu de. لا يقدر على شيء, a maŋ feŋ wo feŋ na noo. A maŋ feŋ wo feŋ na noo. Misaaloo fanaŋ mu misaali baa le ti. Naam. Moo miŋ ye a loŋ ko ate be marariŋ ne, a maŋ feŋ noo a faŋ ye. A te kuu ke noo la a faŋ ye. A be a maariyo le bulu, a maramoo le bulu. Fo niŋ moo si kaaɲaŋ. ومن رزقناه, a ko, aniŋ ŋa moo miŋ harajee, منا, Ala ko, feŋ na miŋ ye a loŋ ko a bota ntelu le bulu, رزقا, harajee la, حسنا, miŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata. Fasarilaalu ko بين حر مالك يتصرف في أمره كيف يشاء. Joŋo miŋ ye a loŋ ko i ye ate mara la, ate maŋ feŋ mara. Aniŋ foroo miŋ ye a loŋ ko ate ye mararoo le ke, feŋ wo feŋ diyaata a ye a mara, a diyaata a ye ɲaamiŋ. Aduŋ ɲinnu bee mu hadamadiŋo le ti. I bee mu Ala la daafeŋo le ti. Fo wolu kaaɲanta jaŋ? Niŋ a ye a tara wolu mu daafeŋo ti, wolu maŋ kaaɲaŋ, i be daafeŋo niŋ daarilaa kaaɲaŋ na ɲaadii? Ka Ala la daafeŋo taa, ka a londi Ala la palaasoo to. ضرب الله مثلا, Ala ye misaaloo buntaŋ, عبدا, joŋo la, مملوكا, miŋ ye a loŋ ko a be marariŋ ne, لا يقدر على شيء, wo maŋ feŋ wo feŋ noo a faŋ ye, a maŋ feŋ mara. ومن رزقناه, niŋ ŋa moo miŋ harajee miŋ na ntelu bulu, رزقا, harajee la, حسنا, miŋ ɲiiɲaata, wo le mu foroo ti, فهو ينفق منه, ate be nafaaroo ke la wo harajee feŋo to, Ala ko ŋa miŋ dii a la, سرا, kulloo to, وجهرا, aniŋ kenebaa to. هل يستوون, fo wo moo fuloolu si kaaɲaŋ baŋ? Tooɲaa, tooɲaa, wolu te kaaɲaŋ na de. الحمد لله, tentoo be Ala Taalaa ye, بل أكثرهم لا يعلمون. Baa kumoo bula, wolu jamaa bi jee, i maŋ feŋ ne loŋ, i buka a loŋ kuwolu ka taa ɲaadii le. وضرب الله مثلا, Ala ye misaalu doo busa koteke, رجلين, kee fula la, أحدهما أبكم, أحدهما أبكم, i doo kiliŋo bi jee, wo mu muumunee le ti, لا يقدر على شيء, wo fanaŋ maŋ feŋ wo feŋ noo, a te a faŋ seneyandi noo la, a te feŋ fo noo la, أبكم. Wo le misaali fulanjaŋo ti jaŋ de, ka tooɲaa niŋ baataroo bo ɲoo to. Ala wo misaaloo fanaŋ naati, kaatu jalaŋolu, bee ye a loŋ ko i buka diyaamu, i buka i je, i buka moyiroo ke. Ala duŋ, Mansa mansa kallankee, ate le mu jeerilaa baa ti, ate le mu kumalaa baa ti, ate le mu mansoo ti, miŋ ye a loŋ ko moyirilaa baa. Saayiŋ ɲiŋ feŋ fuloolu teemoo juubee baŋ. Ɲiŋ doo misaaloo ti Ala ye miŋ buntaŋ ɲaa be a la duniyaa to jaŋ. وضرب الله مثلا, Ala ye misaaloo buntaŋ, رجلين, kee fula la, أحدهما أبكم, i doo fuloo doo kiliŋo, wo mu muumunee le ti, miŋ buka diyaamu, لا يقدر على شيء, wo fanaŋ maŋ feŋ wo feŋ ne noo a faŋ ye, a te diyaamu noo la muumee ke. وهو كل على مولاه, wo mu dunu kuliŋ ne ti, a loolaa, a maramoo ye, a be miŋ bulu. أينما يوجهه, tuma wo tuma a ye ate tilindi daa wo daŋ na, a la ɲiŋ joŋ, niŋ a ye a tilindi daa wo daŋ na, لا يأت بخير, a niŋ kayira buka bo naŋ wo to. Moo fele, a ye moo mara, miŋ buka diyaamu. Wo moo miŋ ye a loŋ ko a buka diyaamu, niŋ a ye a kii daa wo daa, a buka kiilaariyaa ke noo a ɲaama. Bii, muumuneelu ye diyaamundi ɲaa soto le, i si diyaamundi, i ye a fahaamu, i si a kii noo a ɲoo kaŋ, a si haajoo jaara. Bari kunuŋ muumuneelu, Ala ka ɲiŋ misaaloo buntaŋ minnu ye, wolu maŋ wo noo noo, muumunee maŋ kiilaariyaa noo. وضرب الله مثلا, Ala ye misaaloo buntaŋ, رجلين, kee fula la, أحدهما أبكم, i doo kiliŋ, wo mu muumunee le ti, لا يقدر على شيء, wo fanaŋ a maŋ feŋ wo feŋ noo muumee ke a faŋ ye, maŋ feŋ noo a faŋ ye de. وهو كل على مولاه, a ye a tara ate, a dunu kulimmaa, wo le be a maariyo bulu, a dunoo be kuliyaariŋ a bulu. أينما يوجهه, a ye a tilindi daa wo daa a ye a kii, لا يأت بخير, a niŋ kayira buka bo naŋ wo to. هل يستوي هو, fo wo si kaaɲaŋ baŋ, ومن يأمر بالعدل, aniŋ moo miŋ ka yaamaroo ke tiliŋo la, وهو على صراط مستقيم, a tara ate a be sila le kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a siloo be tilindiŋ, a be noorariŋ. Ɲiŋ moo fuloolu, fo wolu si kaaɲaŋ baŋ? Alla jalaŋolu aniŋ Muhammad صلى الله عليه وسلم, ali si wo laa noo baŋ? Alla jalaŋolu, ali si wolu niŋ Ala sumaŋ noo baŋ? لا. ولله غيب السماوات, ko sanfata worowuloo, a tuŋaa, wo be Ala le yeŋ, Ala le ye a kulloo bee loŋ, والأرض, aniŋ bankoo, وما أمر الساعة, duniyaa la kiroo, wo kuuɲaa maŋ ke feŋ wo feŋ ti, إلا كلمح البصر, fo ko ɲaa kati niŋ ɲaa yele, أو هو أقرب, warante wo le ye sutiyaa wo ti a la tariyaa, wo le tariyaata wo ti. إن الله, ko Ala Taalaa de, على كل شيء قدير, ate mu feŋ wo feŋ, a mu noolaa le ti. A ye a yitandi ko fasarilaalu ye miŋ fo ko duniyaa kiroo Ala sutiyaa, a maŋ jamfa. Bawo Ala la kuwolu, kun fayakunu le mu. Moo ka a jamfandi de. Aduŋ niŋ ite taa banta, ite taa banta le. Ali maŋ bee taa baŋ kuu la. Inna Allaha, ko Ala Taala de, ala kulli shay'in qadirun, ko ate mu kuwo muumee bee noolaa le ti. Wallahu, Ala Taala de, akhrajakum, a ye ali funtindi le, min butuni ummahatikum, ka bo ali baalu kono kono. La ta'lamuna shay'an, a ye a tara ali maŋ feŋ wo feŋ loŋ. Niŋ moo ye ɲiŋ fo moo ye, a si a fo i ye a neŋ ne. Ala le taa mu ntelu ti, a maŋ ke a be nendiri le la de. Miŋ mu tooɲaa ti, a be wo le fo kaŋ. Wallahu, Ala Taala, akhrajakum, a ye ali funtindi le, min butuni ummahatikum, ka bo ali baalu kono kono, la ta'lamuna shay'an, a tara ali maŋ feŋ wo feŋ loŋ wo tumoo. Wa ja'ala lakumu sam'a, naata naa moyirilaŋ ke ali tuloo kono, wal absara, a ye jeeyirilaŋ ke ali ɲaa kono, wal af'idata, a ye hakkiloo ke ali sondomoo kono, la'allakum tashkuruna, fo ali si ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i si Ala jayi. Tooɲaa, tooɲaa, wo fanaŋ mu neemoo doo le ti. Ibnu Adama be wuluu la waati miŋ, a maŋ tara feŋ wo feŋ kalama, a buka a je, a buka a moyi, a buka hakkilimaaya. Niŋ wo keta a si halaki. Bawo wuluwo ka ke dinkiraa miŋ to bee ye a loŋ. Haa. Niŋ a ka feŋ je nuŋ, a si jeebaloo je. Niŋ a ka kuma moyi nuŋ, a si moyibaloo moyi. Niŋ a ka feŋ hakkilimaaya nuŋ, a niŋ a siita fo a la saayaa te ɲina la a la muumee ke. Ala ye wo bee buusaa a la. Niŋ a taata, i si naa moyirilaŋo ke a tuloo kono. Tulu jamboo ɲiŋ i ka a fo a ye le udhun. Miŋ be a kono a ka moyiroo ke i ka a fo le sama. Sama. Ɲaa kesoo i ka a fo a ye le ayn. Miŋ be a kono a ka jeeroo ke i ka a fo le ko basar. Sondomoo, i ka a fo a ye le qalb. Miŋ be a kono a ka mutaroo ke kuwolu le ka i kalamuta, wo le mu af'ida. Ate le mu al aql. Ɲiŋ bee, fo n si Ala la neemoo jayi. Bari minnu foota a la, buray, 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 wolu le ye ɲiŋ neemoo loŋ. Ala ye moyirilaŋ tuloo dii i la, a ye jeerilaŋ ɲaa dii i la, a ye sondomoo dii i la miŋ ka kuu kalamuta. Wo to i ɲanta a taamandi la Ala batoo to le. Alam yaraw, Ala ko a fo i maŋ jeeri ke baŋ, ila tayri, ka naa kunoo kaŋ, kunoolu, musakhkharatin, i be kaayaariŋ, fi jawwi samaa'i, saŋo alhawaa kono, ma yumsikuhunna illa Allahu, feŋ wo feŋ buka wo kunoolu muta, niŋ a maŋ ke Ala ti, i si i kampaŋo feenee, i si a kafu ɲoo ma, ko a be Suuratul Mulki ɲaamiŋ. Bari i buka joloŋ. Duwoolu juubee. Kunu koteŋolu juubee minnu ka taa yaayoo la santo. Inna fi dhalika, ko wo to de, la ayatin, wallahi, kawakuu baa le be wolu to, li qawmin, moolu ye, yu'minuna, minnu ka liimaanayaa. Wallahu ja'ala lakum, Ala ye keeroo ke ali ye ne, min buyutikum, ka bo ali la buŋolu to, sakanan, a ye sabati dulaa dii ali la wolu to, ali la buŋolu kono, ali ka sabati kuu jee. Wa ja'ala lakum, a ye keeri ke ali ye fanaŋ, min juludil an'ami, ka bo beeyaŋ kuloolu to, buyutan, ali ka buŋolu dadaa wo to, wo le mu tiriliisoolu ti, tastakhifunaha, ali ka a dunoo feemaa dunu, yawma dha'nikum, ali la taamoo luŋolu la, wa yawma iqamatikum, aniŋ ali la sabatoo luŋolu la, a dunoo ka sooneyaa ali bulu. Wa min aswafiha, ka bo beeyaŋolu la tii defudefoolu to, tii foomaalu ɲinnu, wa awbariha, aniŋ a tii kuliŋolu, wa ash'ariha, aniŋ a tindiŋolu, athathan, ali ye wolu fanaŋ ke feenee feŋ ti, wa mata'an, aniŋ ka a ke fanniidiyaa feŋ ti, sitifeŋolu, ila hinin, ka naa janniŋ waati kaŋ. Fasarilaalu ko, suuf, beeyaŋ meseŋolu tii, i si a fo le suuf, wo loŋ tii foomaa ti. Wo wabar, wo mu ɲonkomoo taa le ti, wo lemu tii kese kuliŋolu ti. Sha'ar, ɲiŋ tii kaaɲaŋolu, wo I ko baa be ɲaamiŋ, saajiyo taa si ke suf, baa taa si ke sha'ar. I si siti feŋolu dadaa wo to. Afwan, aniŋ feenee feŋolu. Ko Araaboolu la baluwo be nuŋ ɲaamiŋ, Ala ka wo yitandi i la. I be beeyaŋo nonoo miŋ na, i be a ke jee biti la, i be feenee bondi la a bala, i be nono jaaroo bondi la a bala, i be a kuloo taa la, i be a dadaa la ka a ke tiriliisoolu ti, aniŋ ka a ke siti feŋolu ti, a tiyolu, wolu ɲaama. Alhamdulillah. Bee mu Ala la neemoo le ti, Ala be a la neemoolu saata la i ye. Wallahu, Ala Taala duŋ, ja'ala lakum, a ye keeri ke ali ye, mimma khalaqa, ka bo feŋo to a ye minnu daa, zilalan, a ye dubeŋolu ke ali ye wolu feŋolu to, i ko yiroolu be ɲaamiŋ, aniŋ bere konkoolu, aniŋ buŋolu, ko fasarilaalu ye a naati ɲaamiŋ. Wa ja'ala lakum minal jibali aknanan, a ye maaboo dulaalu taa, a ye wolu fanaŋ dii ali la, wo le mu bere huwoolu kono ti, a ye bere huwoolu tarandi beroolu la, al-kuhuf, kal-kuhuf wal husun. Razi ko, tuma miŋ na Araaboolu la bankoo, a keta banku ti miŋ ka kandi, wa hajatuhum ila dhilli wa daf'il harri shadida, i la suuloo dubeŋo la, aniŋ ka kandiyaa ɲori i ma, wo koleyaata baake, wo le ye a tinna Allah subhanahu wa ta'ala ka a ye ɲiŋ kotoolu naati, ka a la neemoo taa, ka a fo i ye, miŋ ye a loŋ ko a neemoo warata baake. Wo yiri diŋolu, wo yiri dubeŋolu fanaŋ juubee de, aniŋ konko dubeŋolu, aniŋ bere huwoolu kono. Wa ja'ala lakum minal jibali aknanan, beroolu fanaŋ to a ye keeri ke ali ye wolu to, dinkiraalu la, minnu mu bere huwoolu ti, ali si maaboo jee, kandiyaa niŋ sumuyaa ma, waatoo doolu la. Wa ja'ala lakum sarabila, a ye siti feŋolu fanaŋ tarandi ali ye, taqikumul harra, miŋ ka ali tankandi kandiyaa ma, i ko kutunoolu be ɲaamiŋ, fasarilaalu ye a yitandi ɲaamiŋ, kotondoolu aniŋ ɲiŋ saaji tiyolu, wolu mu feŋ ti minnu ye a loŋ ko i si i dadaa siti feŋolu ti, si tanka siti feŋolu bi jee, i ka minnu siti, minnu duŋ kandiyaa waatoo, doolu bi jee wolu mu sumuyaa siti feŋolu le ti. Ntelu la jammaa faŋolu mu doroŋ, n ka a bee siti waati kiliŋ. Niŋ sumuyaa naata, kandiyaa naata, ntelu la siti feŋo buka faliŋ. N ka miŋ siti kandiyaa kono, n ka wo le siti sumuyaa fanaŋ kono. Wo ye a tinna hani bantamoo sumuyaa baake, n si sobi sumuyaa la. A be teŋ ne, Alamaa Ala ye a sooneeyaa. Wa ja'ala lakum sarabila, a ye siti faanoolu tarandi ali ye, taqikumul harra, miŋ ka ali tankandi kandiyaa ma, wa sarabila, aniŋ siti faano doolu, taqikum ba'sakum, miŋ ka ali tankandi ali la kele koleŋolu ma, wo le mu needendikoolu ti. Kadhalika, Ala ko a be wo le ɲaama, yutimmu ni'matahu, kadhalika yutimmu ni'matahu, Ala ka a la neemoo timmandi ali ye teŋ ne, alaykum, atelu ma, la'allakum tuslimuna, fo ali si ke moolu ti, minnu ye a loŋ ko i be i faŋ sayi la ka misilimeyaa Ala ye, ka loo siloo tooɲaa kaŋ, ka Ala batu a ɲaama. Bo jalaŋolu nooma. Ali maŋ bee ke la Ala la neemoo suuteelaa ti m ma. Haa. Ko, ay, litukhlisu lillahi rububiyya wa ta'lamu annahu la yaqdiru ala hadhihi al-in'amat ahadun siwa. Ali si Maarii kankeyaa kalisandi Ala ye. Ali ye a loŋ ko feŋ kote maŋ ɲiŋ neemoolu noo niŋ a maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala. Kadhalika, a be wo le ɲaama, yutimmu ni'matahu alaykum, Ala ka a la neemoolu timmandi ali ye teŋ ne, atelu ma, la'allakum tuslimuna, fo ali si ke moolu ti, minnu si i faŋ sayi Ala ma, ka misilimeyaa, ka tara siloo tilinniŋ wo kaŋ. Fa in tawallaw, a ko bari niŋ i ye i koo dii, fa innama alayka al-balaghu, miŋ be i ma doroŋ wo le mu, kuma mu miŋ ti, futandiroo, wo le be ite ma, fa innama alayka al-balaghu al-mubinu, kuma mu miŋ ti, futandiroo miŋ be seneyaariŋ, wo le be ite ma, i ye i kii miŋ na, i ye a senemaa futandi i ma, i la dookuwo banta wo le to de. Ya'rifuna ni'matallahi, Ala la neemoo, i be a suuteeriŋ, i ye a loŋ ko ɲiŋ mu Ala la neemoo le ti. Jaŋ fanaŋ suddi ko Ala la neemoo ɲiŋ, wo le Muhammad ti sallallahu alayhi wa sallam. I ye a loŋ nabiyomaa ye a loŋ. Ni'matullah hiya Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Arafu nubuwwata, thumma jahaduha wa kaddabuhu. I ye a loŋ nabiyomaa ye a loŋ ne, koolaa i ye a nakari, i ye a faniyandi. Ala ko, ya'rifuna ni'matallahi, i ye Ala la neemoo, i ye a loŋ ne de, niŋ ate le Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, aniŋ neema koteŋolu, thumma yunkirunaha, wo koolaa i ka a nakari, i maŋ soŋ a la, wa aktharuhumul kafiruna, i jamaa bi jee, wolu mu kaafiroolu le ti. Sallaalu ko, mu ɲiŋ ne ti ko, wolu doolu jamaa bi jee be faa la kaafiriyaa le kaŋ. Aduŋ i jamaa faata kaafiriyaa kaŋ de. Wa yawma nab'athu min kulli ummatin, luŋo miira luŋ miŋ na, m be kiilaari kii la ka bondiri ke mantoo wo mantoo kono shahidan, seedoo la, i la nabiyemmoo, n si a fintandi, a ye seedeyaa a la moolu la liimaanayaa la, aniŋ i la kaafiriyaa, minnu kaafiriyaata, thumma la yu'dhanu lilladhina kafaru, wo koolaa i te naa duɲa la moolu ye minnu kaafiriyaata, niŋ i si lanjuru dante, wala hum yusta'tabuna, aduŋ i te duɲari ɲiniŋ na i bulu de, ka a fo i ye maariyo duɲa ɲiniŋ, ka sabari i ye kuma kaŋ na, waraŋ baara la, i te wo ɲiniŋ na i bulu, i te soŋ na wo muta la i la de. Wa idha ra'a alladhina zalamu al-adhaba, niŋ moolu ye jeeroo ke, minnu ye a loŋ ko i ye fulakafu Ala ma, niŋ i ye yankankatoo je ɲaamiŋ waati miŋ na, fala yukhaffafu anhum, i te yankankatoo, i te a feeyandi la i ma, niŋ i dunta jahannama de, wo moolu te yankankatoo feeyandi la i ma, wala hum yunzaruna, aduŋ i te batu la i ye fanaŋ. Itelu wo, direct. I te batu la i ye hani domondiŋ, niŋ i si kuwolu leetindi i ye. Wa idha ra'a alladhina ashraku shuraka'ahum, moolu minnu ye fulakafu Ala ma, niŋ i ye i la fulankafu feŋolu je, i ka minnu batu nuŋ, qalu, i si a fo ko, rabbana, Maariyo, ha'ula'i shuraka'una, ha'ula'i shuraka'una alladhina, ko ɲiŋ ne mu n na deɲoolu ti, minnu ye a loŋ ko, kunna nad'u, n ka minnu batu nuŋ, min dunika, ite tanoolu to, n ka i tu jee, n ka minnu batu nuŋ, minnu be i duuma la. Jaabiroo naata. Baydawi ko ɲiŋ moolu, i sonta saayiŋ, ko itelu, i maŋ kee kuu. I ka feŋ ne batu nuŋ miŋ maŋ ke Ala ti. Saayiŋ i ka ɲiŋ fo puru Ala si jankankatoo feeyandi i ma. Fa alqaw ilayhimul qawla, ɲiŋ moolu ye i jaabi, i ka minnu ye feŋolu ye i jaabi, i ka minnu kafu nuŋ Ala ma, innakum lakadibuna, ko atelu, atelu mu faniyaa folaa le ti, ali be faniyaa le fo kaŋ de. Wa alqaw ila Allahi yawma idhin salama. Wo luŋo to, i ye i faŋ sayi Ala ma, ay istaslama ulaika adh-dhalimuna li hukmi Allahi ta'ala. I ye i faŋ sayi Ala la kiitiyo ma, tumoo miŋ koolaa i ye i bayi, i ye i fanto wara duniyaa jaŋ. Wa alqaw ila Allahi yawma idhin salama. Ko i ye i faŋ sayi Ala Taala ma wo luŋo to, wa dalla anhum, a filita i ma, ma kanu yaftaruna, i ka miŋ faniyaa dadaa, ka a laa, ko jalawnu ko i ka i batu, i ye wolu ke Ala ti, wo muumee bee, wo faniyaalu, a bee filita i ma. Dalla anhum ma kanu yaftarun. Ka miŋ faniyaa fo, baatara kenseŋo ɲiŋ, a bee filita i ma. Alladhina kafaru, moolu minnu ye a loŋ ko i kaafiriyaata, wa saddu, i ye balandiri ke, bantambiloo ke, an sabilillahi, ka bo Ala Taala la siloo ma, moolu balaŋ puru i ye duŋ Ala la diinoo to, zidnahum azaban, Ala ko ŋa wolu lafaa yankankatoo le la, fawqa al-azabi, miŋ be laariŋ yankankati doo kaŋ. I la kaafiriyaa yankankatoo, aniŋ i la moolu filindoo yankankatoo. Moo si a kata i ko a ka moolu filindi. Niŋ i be fili la, i dammaa ye fili i faŋ ye. Kana Ala la joŋolu filindi Ala ma de. Ala la diina senuŋ, Kiilaa la sunna senuŋ, sallallahu alaihi wasallam, kana bantambili Ala la joŋolu niŋ wo teema. Niŋ wo nte, i la junuboo i si a dunu, wolu filindoo fanaŋ junuboo i si a dunu. Niŋ i be balaŋ na, i dammaa ye balaŋ. Kana a fo moo ye balaŋ. Baadiŋolu, alaakira mu kumpa saatee ti. Alamaa Ala ye a soneyaa. Alladhina kafaru, moolu mennu kaafiriyaata, wa saddu, i bantambilita moolu niŋ, an sabilillahi, Ala Taalaa la siloo noŋ ɲaa teema. Zidnahum azaban, Ala ko ŋa wolu lafaa yankankatoo le la, fawqa al-azab, miŋ be laariŋ i la yankankatoo kaŋ. Fasarilaalu ko, ay zidnahum azaban fi jahannama. Ko ŋa wolu lafaa yankankatoo le la jahannama, fawqa azabil kufri, miŋ be laariŋ kaafiriyaa yankankatoo kaŋ. Li'annahum irtakabu jarimata saddi nnasi anil huda. Kaatu wolu ye junuboo miŋ laa ɲoo kaŋ, junuboo laa ɲoo kaŋ, wo le mu ka bantambili moolu niŋ kandoo teema. Fawqa jarimatihim, jarimatil kufri, i ye wo le laa kaafiriyaa junuboo kaŋ. Fa du'ifa lahumul azabu jazaan wifaqa. Yankankatoo dabulu i ye, joo la miŋ ye a loŋ ko a niŋ i la baaroo benta, i tembeta. Zidnahum azaban, Ala ko ŋa wolu lafaa yankankatoo la, fawqa al-azabi, miŋ be laariŋ i la kaafiriyaa yankankatoo kaŋ, bima kanu yufsiduna, feŋ sababu kaŋ i ka miŋ tiɲaa nuŋ duniyaa to, i la kaafiriyaa kaŋ. Wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan, luŋo miira, luŋ miŋ ye a loŋ ko m be funtindiroo ke la mantoo wo mantoo kono, ka seedoo bondi jee, alayhim, itelu kaŋ, min anfusihim, miŋ bota itelu faŋolu kono. Puru a ye seedee i ma, wa ji'na bika, n naata i fanaŋ fee, shahidan, ka ke seede ti, ala haula'i, ɲiŋ moolu kaŋ, wo le mu i mantoolu ti, ite Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wo luŋ mu luŋ koleŋ ti, Alamaa luŋo sooneeyaa la. Ɲiŋ ye kiilaa kumbondi sallallahu alaihi wasallam. Wa nazzalna alayka alkitaba, Ala ko ŋa kitaaboo jindi i kaŋ, tibyanan, ka ke koyindirilaa ti, likulli shay'in, feŋ muumee bee la, ka a bee bo ɲoo to, bo ɲoo to la, miŋ ye a loŋ ko a seneyaata. Wa hudan, kandoo le duŋ fanaŋ mu, wa rahmatan, neema le mu, wa bushra, seewondiri le mu, lil muslimina, misilimoolu ye. Ala maŋ bee ke la wo moolu ti. Wa nazzalna alayka alkitaba, Ala ko ŋa kitaaboo jindi i kaŋ, wo le mu Alqur'aanoo ti, tibyanan likulli shay'in, ka ke boɲootolaa ti feŋ muumee bee la, wa hudan, aniŋ ka ke kanda ti, wa rahmatan, aniŋ ka ke neema ti, wa bushra, ka ke seewondirilaa ti, lil muslimina, misilimoolu ye. Inna Allaha, ko Ala Taala de, ya'muru, a ka yaamaroo ke, bil adli, tiliŋo le la, wal ihsani, aniŋ beteyaa, ka ɲiiɲandiroo ke, wa ita'i dhil qurba, aniŋ baadiŋ sutuŋolu, ka diiri ke wolu la, feŋo to ka i munafaŋ, wa yanha, Ala ka fatandiroo ke, anil fahsha'i, daa tiɲaa kuma foolu la, aniŋ kuu jawoolu, wal munkari, aniŋ konkuwolu, wal baghi, aniŋ tooɲeeroo, ya'idhukum, Ala be ali kawandi la, la'allakum tadhakkaruna, fo ali si ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i be kawandi la, i ye i miira i kawandi, la'allakum tadhakkaruna, fo ali si ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i be kawandi la. Maari Ala ye m bee bula moolu kono minnu ye a loŋ ko i be kawandi la, ka Ala Taala la diinoo soobee ma, a tilindiŋ ka wo nooma. Baadiŋ misilimoolu, niŋ n naata n futata jaŋ. N be Ala daani la, farasinnaalu be ke kunnadii ti. Ala kana n doodoo kunnakuyaa. N be loo la jaŋ fo janniŋ n be muru la le naŋ ɲiŋ aaya 19 to, Surat An-Nahl. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، baadiŋ lamoyirilaalu, ali be daa wo daa, n be a fo la ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N be tafsiiroo le to, Suratu Nahl, n danta nuŋ aaya 19. Dinkiraa miŋ to Mansabaa Mansa Kallankee, a be a fo la ko, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله, ko Ala Taalaa de, يأمر بالعدل, a ka yaamaroo ke tiliŋo le la. والإحسان, aniŋ ka beteyaa, ka kuwolu ɲiiɲaa, ka i beteyandi. وإيتاء ذي القربى, aniŋ ka diiroo ke baadiŋ sutuŋolu la ka i maakoyi. وينهى عن الفحشاء, a ka fatandiroo ke kuu jawoolu la, والمنكر, aniŋ konkuwolu, والبغي, aniŋ tooɲeeroolu. يعظكم لعلكم تذكرون. Ala be ali kawandi la, fo ali si ke moolu ti minnu ye a loŋ ko ali si kawandi, ali ye hakkiloolu bula, ali ye miira. Ɲiŋ mu Ala la yaamaroolu le ti, subhanahu wa ta'ala. A tententa aaya 91, ka a fo بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأوفوا بعهد الله, ali timmandiroo ke Ala la laahidoolu la, Ala la laahidoo la, إذا عاهدتم, niŋ tuma miŋ na ali ye laahidoo dii, wala kiilaa laahidi, sallallahu alaihi wasallam, wala ali ye moolu laahidi, ali a timmandi. ولا تنقضوا الأيمان, ali kana ali la kaloolu, ali kana i kuruja, بعد توكيدها, a bambandoo koolaa. وقد جعلتم الله عليكم كفيلا, a ye a tara ali ye Ala ke seede le ti atelu kaŋ, ali la kaloolu to, ali la laahidi sitoolu to. إن الله, ko Ala Taalaa wo de, يعلم ما تفعلون, ali ka miŋ baara, ate Ala ye wo loŋ ne de. ولا تكونوا, ali kana ke, كالتي, ko musoo miŋ ye a loŋ ko, نقضت غزلها, miŋ ye a la wurundoo, a ye a firiŋ, من بعد قوة, a la kewo koolaa, semboo ti, tumoo miŋ koolaa a bambanta. Musoo le tara nuŋ Makka, i ye a fo, musoo hakkiloo maŋ timma. A ka wurundoo ke, a ye a la kotondi juloo taa, a ye a fuwa, be pare a ye naa a firiŋ. Moolu, i ka a fo ko i tooleeyaata ko kaari. Fasarilaalu ye a fasari wo le ɲaama. Niŋ a be wo ɲaama, woto, misaaloo le mu, Allah subhanahu wa ta'ala, a ye miŋ buntaŋ moolu ye, puru i kana laahidoo, a bambandoo koolaa, i kana a janjaŋ. ولا تكونوا, ali kana ke, كالتي, ko musoo miŋ, نقضت غزلها, a ye a la wurundoo firiŋ, kotondi juloo, من بعد قوة, a bambaŋ koolaa, tuma miŋ a fuwa, a bambanta, أنكاثا, ka a ke juru ti miŋ ye a loŋ ko a ye a bee firiŋ firiŋ. تتخذون أيمانكم, ali ka ali la kaloolu muta, دخلا, jamfaa feŋ ti, بينكم, ali dammaalu teema, أن تكون أمة, kamma la mantoo doo si ke, wala jamaa doo ye ke, هي أربى من أمة, wo ye ke ko wo le siyaata jamaa doo ti, kontoo la, naafuloo la. أن تكون أمة أكثر عددا وأوفر مالا من غيرها. Mujahidi ko, كانوا يحالفون الحلفاء. I ka moolu kafuɲooyaa le, minnu ye a loŋ ko i niŋ i ye deŋ kuu kiliŋ na, i niŋ i ye tara kuu kiliŋ, ka laahidoo siti i dammaalu teema. فيجدون أكثر منهم وأعز. Doolu si moolu soto minnu siyaata ɲiŋ doolu taa ti, aniŋ minnu bambanta ɲiŋ doolu taa ti. فينقضون حلف هؤلاء ويحلفون أولئك. I si naa niŋ i ye moo doolu je, minnu ye a loŋ ko wolu le siyaata ɲiŋ doolu ti, i niŋ minnu ye kambeŋo siti, i si wolu le kambeŋo firiŋ, i ye ɲiŋ moo doolu, i niŋ wolu ye kambeŋo siti, minnu ye a loŋ ko wolu le kontoo siyaata, wolu le fanaŋ na naafuloo siyaata. إنما, kuma mu miŋ ti, يبلوكم الله به, Ala de, a ka ali kotoboo le, ka ali jarabi wo laahidi timmandoo la, niŋ a ye a tara ali ye a timmandi, وليبين لكم, ɲiŋ kamma la a si koyindiroo fanaŋ ke atelu yeŋ, يوم القيامة, alkiyaama luŋo la, ما كنتم فيه تختلفون, ali ka ɲoo waali miŋ to. ولو شاء الله, niŋ a diyaata Ala ye nuŋ, لجعلكم أمة واحدة, tonnuŋ a be ali ke la mantoo kiliŋ dammaa le ti, ali ye tara diina kiliŋ dammaa kaŋ, ali te janjaŋ na. ولكن, bari duŋ, يضل من يشاء, a ka moo le filindi miŋ diyaata a ye, ويهدي من يشاء, a si moo kandandi miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ diyaata a ye. ولتسألن, wallahi ate be a je la, i be ali ɲininkaa la le, عما كنتم تعملون, ka bo feŋo ma ali ka miŋ baara. ولا تتخذوا أيمانكم, ali kana ali la kaloolu muta, دخلا, ka ke ɲoo jamfaa feŋ ti, بينكم, ali dammaalu teema. فتزل قدم, siŋo ye naa teneŋ ne, بعد ثبوتها, a la sabatoo koolaa, siŋo ye nama. Ibn Kathir ko rahimahullah, ɲiŋ mu misaaloo le ti moo ye miŋ ye a loŋ ko a tarata nuŋ siloo kaŋ miŋ tilinta. A naata jenke wo siloo yeŋ, a namata ka bo sila tilindiŋo kaŋ, kandoo siloo kaŋ. Naam. وتذوقوا السوء, ali ye naa kuu jawoo nene, wo le mu yankankatoo ti duniyaa jaŋ, ali ye naa wo nene, بما صددتم, feŋo saabu kamma la, ali ye bantambiloo miŋ ke, عن سبيل الله, ka bo Ala Taala la siloo ma, ali maŋ soŋ moolu ye duŋ niŋ i si misilimeyaa. ولكم عذاب عظيم, yankankatoo be ali ye miŋ warata alkiyaama luŋo to, wo le mu jahannama dimbaa ti. ولا تشتروا بعهد الله, ali kana sandiri ke Ala Taala la laahidoo la, ali kana a waafi, ثمنا, sonna, قليلا, miŋ dooyaata. إنما عند الله هو خير, kuma miŋ ti miŋ be Ala yaa de, wo le ye fisa, لكم, atelu yeŋ, baraajoo to, إن كنتم تعلمون, niŋ a tara atelu, ali be a londiŋ. ما عندكم ينفد, miŋ be ali bulu, wo be baŋ na le de, وما عند الله باق, miŋ duŋ be Ala bulu, wo mu tuufeŋ ne ti, wo te baŋ na muumee ke, a buka kuntu. ولنجزين الذين صبروا, ko wallahi ate be a je la m be moolu joo la le, miŋ sabarta, أجرهم, i la joo la, بأحسن ما كانوا يعملون, feŋo be ɲimmaa la, i ka miŋ baara nuŋ duniyaa to. من عمل صالحا, moo wo moo ye kuu betoo baara, من ذكر, biriŋ kee to, أو أنثى, waraŋ musu to, وهو مؤمن, a ye a tara ate maarii muuminoo le mu a ti, فلنحيينه, ate be a je la, wo maarii de, m be a balundi la, حياة طيبة, baluu la miŋ ye a loŋ ko a baluwo ɲiiɲaata baake, ɲiŋ duniyaa baluwo to jaŋ. Hasana ko, baluwo te diyaa noo la moo kiliŋ bulu arajanna, fo i si a loŋ ko, no. A ko, لا تطيب الحياة لأحد إلا في الجنة. Baluwo te diyaa la moo kiliŋ bulu fo arajanna, kaatu ate le mu baluwo ti miŋ ye a loŋ ko saayaa te miŋ kono. Sotoo miŋ ye a loŋ ko fuwaareyaa te a kooma. Kendeyaa miŋ ye a loŋ ko kuuraŋ te a kooma. Kunna diyaa miŋ ye a loŋ ko kunna kuyaata a kooma. Naam. Bari duŋ Ala ko moo wo moo keta kuu bete baaralaa ti, kee to baŋ fo musoo, a ye a tara muuminoo le mu a ti, a be balundi la baluuɲaa ɲimmaa la le. Naam. Duniyaa jaŋ. ولنجزينهم, ko wallaahi m be i joo la le, أجرهم, i la joo la, بأحسن ما كانوا يعملون, feŋo bee ɲimmaa la, i ka miŋ baara nuŋ. Ala si i joo feŋ na miŋ ye fiseŋ i ka miŋ baara de. فإذا قرأت القرآن, niŋ i be Alkuraanoo karaŋ kaŋ, niŋ i lafita Alkuraanoo karaŋ na, فاستعذ بالله, i si tankoo ɲiniŋ Ala la, من الشيطان الرجيم, ka bo seyitaanoo ma, miŋ ye a loŋ ko ate mu kurulabuŋ feŋ ne ti. Ala ye a jamfandi a la neemoo la le. إنه, ate seyitaanoo de, niŋ ate le mu Ibiliisi ti, ليس له سلطان, sembe te a yeŋ, على الذين آمنوا, moolu kaŋ minnu ye a loŋ ko wolu le liimaanayaata, وعلى ربهم يتوكلون, duŋ i ka i la dankeneyaa tintiŋ ka a sembeniŋ Ala la. إنما سلطانه, kuma mu miŋ ti, a la semboo de, على الذين يتولونه, wo be moolu le kaŋ minnu ka biisiyaa ate la, minnu ka tara a la kuwo to, والذين هم به مشركون, niŋ minnu ye a loŋ ko wolu ye ate le ke fulankafu feŋo ti, ka a kafu niŋ Ala ma. وإذا بدلنا آية, ko niŋ ŋa aaya faliŋ, مكان آية, aaya doo noo to. والله أعلم بما ينزل, Ala Taala ate le ye a loŋ a ka miŋ jindi, ate le ye a loŋ. قالوا, i si a fo ko, wo le mu kaafiroolu si a fo, إنما أنت مفتر, ko kuma mu miŋ ti, ite mu faniyaa foolaa le ti, بل أكثرهم لا يعلمون, a kumoo bula i jamaa bi jee, i maŋ a loŋ, i maŋ feŋ ne loŋ, wo le ye a tinna i ka i neŋ, ite kiilaa صلى الله عليه وسلم. قل نزله روح القدس, a fo i yeŋ ko, Nii Senuŋ, wo le ye a jindi, ɲiŋ Alkuraanoo, Jibril le ye a jindi de, من ربك, ka bo i Maariyo bulu, بالحق, tooɲaa la, ليثبت الذين آمنوا, ɲiŋ kamma la, muuminoolu, a si wolu sabatindi, daliila koyoo ɲiŋ kaŋ, وهدى, ka a ke kanda fanaŋ ti, وبشرى, ka a ke seewondiri ti, للمسلمين, misilimoolu yeŋ. ولقد نعلم أنهم يقولون, ko wallaahi tooɲaa ɲaama, ntelu ka a loŋ ne ko itelu, i ka a fo le ko, إنما يعلمه بشر, kuma mu miŋ ti, ko fatee kankee, wo le ka a londi ɲiŋ Alkuraanoo la, wo le ka a karandi, i si a fo maarii ye ko Jibru Rumi. I ye a fiila ko, Nabiyomoo صلى الله عليه وسلم, a ka sii nuŋ Marwa maafaŋo la, kambaanoo doo le daa la, Nasaara kambaanoo le mu, i si a fo a ye ko Jibru. Wo ye kitaaboo karaŋ ne, miŋ mu Tawraata ti, a londoo be a, aniŋ Injiil, a londoo be a bulu. Bari duŋ fulankafu moolu, i ka a fo, i ka i kali ka a fo ko, moo buka, yaani ɲiŋ ka, ko Muhammadu ka feŋ wo feŋ fo ali ye, Jibru Rumi wo le ka a karandi a la. Ala ye ɲiŋ aayoo jindi wo le to, سبحانه وتعالى. ولقد نعلم, ko wallaahi tooɲaa ɲaama ŋa a loŋ ne, أنهم, ko itelu, يقولون, i be a fo la le ko, i ka a fo le ko, إنما يعلمه بشر, ko kuma mu miŋ ti, fatee kankee, moo le ka a karandi. A ka naa wo fo ali yeŋ, لسان الذي يلحدون إليه أعجمي. Ɲiŋ mu tuumiroo doo le ti. Ala maŋ i deemiŋ fee, a ye a murundi de. A ko لسان الذي, kaŋo miŋ ye a loŋ ko, neŋo miŋ ye a loŋ ko, يلحدون إليه, i ka jenke neŋo miŋ kaŋ, i ka a fo ko, wo le ka ite karandi, أعجمي, wo mu Araaboolu tanoo neŋo le ti de. Wo maŋ ke Araabu kaŋ ti. وهذا لسان عربي مبين. وهذا, ɲiŋ Alkuraanoo duŋ, لسان عربي, Araabu neŋo le mu, مبين, miŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ de, a maŋ ke danko danko Araabu ti fanaŋ ti de. إن الذين, moolu minnu ye a loŋ ko, لا يؤمنون, i buka liimaanayaa, بآيات الله, Ala Taala la aayoolu la, لا يهديهم الله, Ala te wolu fanaŋ kandandi la de. Ala te i kandandi la. ولهم عذاب أليم. Wala yankankatoo be yeŋ, miŋ ye a loŋ ko a diminta. إنما يفتري الكذب الذين, إنما, kuma mu miŋ ti, يفتري الكذب الذين لا يؤمنون. Moolu le ka faniyaa fo, minnu ye a loŋ ko i buka liimaanayaa, بآيات الله, Ala Taalaa la aayoolu la, wolu le mu faniyaa foolaalu ti. Bari Muhammad maŋ ke faniyaa foolaa ti de. وأولئك, wo moolu, هم الكاذبون, wo moolu wolu le mu faniyaa foolaalu ti. من كفر بالله, moo wo moo kaafiriyaata Ala la, من بعد إيمانه, a la liimaanayaa koolaa. Wo maarii de, yankankatoo be wolu yeŋ ne, dindiŋiraa fanaŋ jiita kuu le kamma de. Ibn Abbas ye a fiila ko, kaafiroolu, fulankafu moolu, Ammar muta bun Yasir, رضي الله عنهما, ye a faamaa muta Yasir, رضي الله عنه, ye a baamaa muta Sumayya, رضي الله عنها, ye Suhaybu muta, رضي الله عنه, ye Bilali muta, رضي الله عنه, ka i yankaŋ kati. Ye Sumayya siti, ka a sindoo siti ɲonkomoo doo bala, ka a sindoo siti ɲonkomoo doo bala, ka a kuruntu. Abu Jahal ye a busa tamboo la, a la horoma dinkiraa to. A ye a faa. لا إله إلا الله. Ye a keemaa faa Yasir, رضي الله عنهما. Wo moo fuloolu le mu moo fula foloo ti i ye miŋ faa Isilaamoo kono. Ammar, i ye a yankaŋ kati ka a mantoora. I ko fo a ye Kiilaa صلى الله عليه وسلم, a ye a neŋ, a ye kaafiriyaa a ma. Biriŋ a baloo ye a dimiŋ, maŋ naa wo noo, a ye kumakaŋo fo, i ye miŋ ɲini a bulu. A naata Kiilaa kaŋ صلى الله عليه وسلم. A niyo be kuyaariŋ, a be kumboo la. A ye wo daala wasiyo le dii Kiilaa la صلى الله عليه وسلم, ko a ye Kiilaa neŋ ne. Kiilaa ko a ye صلى الله عليه وسلم, i sondomoo kono muŋ ne bi jee? A ko a ye n sondomoo de liimaanayaa le be faariŋ wo to tep. Ɲiŋ kumakaŋo danta neŋo dammaa le to. Kiilaa صلى الله عليه وسلم, niŋ i muruuta ka i yankaŋ kati, niŋ i ko i ye n neŋ, n neŋ. Ala ye ɲiŋ kumakaŋo jindi wolu to, سبحانه وتعالى. لا إله إلا الله. Kewolu tambita le, baadiŋolu. Haa. Maari Ala ye m bee so baluu ɲaa ɲimmaa la. من كفر بالله, Ala ko moo wo moo kaafiriyaata Ala Taalaa la, من بعد إيمانه, a la liimaanayaa koolaa, wo maarii de, wo ye kuu jawu ke, yankankatoo be a yeŋ. إلا من أكره, fo i ye moo miŋ forose, semboo laa a kaŋ, وقلبه مطمئن بالإيمان, a ye a tara sondomoo de, wo be maafaariŋ liimaanayaa le la, wo le be faariŋ jee tep, kasi wo kasi te wo maarii la de. ولكن, bari duŋ, من شرح بالكفر صدرا, moo miŋ ye a loŋ ko a sisoo kono yiriwaata, a seewoota a la wo kaafiriyaa la, biriŋ a murutita, فعليهم غضب, yankaŋ jusuboo be wo maarii ɲolu yeŋ, من الله, miŋ bota Ala Taalaa bulu, ولهم عذاب عظيم, yankankatoo be i yeŋ, miŋ ye a loŋ ko a warata baake. ذلك, wo miŋ je teŋ, بأنهم, ko itelu, استحبوا الحياة الدنيا, duniyaa baluwo, i ye wo le kanu, على الآخرة, laakira kaŋ, i ye wo le tambindi laakira la, وأن الله, ko Ala Taalaa duŋ, لا يهدي القوم الكافرين, moo kaafiroolu, Ala buka wolu tilindi a la siloo la de. أولئك الذين, wolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko طبع الله على قلوبهم, Ala ye i sondomoolu noto, وسمعهم, aniŋ i tuloolu, a ye notoroŋ ke wo kaŋ, وأبصارهم, aniŋ i jeerilaɲaalu, وأولئك, wo moolu, هم الغافلون, wolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i ɲinata. لا جرم, ko tooɲaa, أنهم, ko itelu, في الآخرة, laakira to, هم الخاسرون, wolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i kasaarata. Ala kana n doodoo bula moo kasaarariŋolu kono muumee keŋ. Thumma inna rabbaka, ko koolaa i Maariyo de, lilladhina hajaru, moolu minnu ye a loŋ ko i bayimbayiyaata, i wudaayiyaata, min ba'di ma futinu, tuma miŋ koolaa i ye i yankankati, ka i jarabi, thumma jahadu, wo koolaa i naata naa jihadoo ke Ala la siloo kaŋ, wa sabaru, i sabarta, inna rabbaka, i Maariyo de, min ba'diha, wo bee koolaa, wo moolu yeŋ, la ghafurur rahimun, wallahi, kafarilaa baa le mu a ti, aduŋ hiinantuŋ baa le fanaŋ mu a ti, balafaalaa baa. Ala la wo hiinantuŋyaa, a niŋ a la wo balafaa, Ala moo jee la nte niŋ atelu muumee bee kaŋ. Yawma ta'ti kullu nafsin, ko luŋo miira, luŋ miŋ na niilamaa wo niilamaa, a bee bi naa. Wo mu alikiyaama luŋo le ti, i si a miira de, moo wo moo, a bi naa la de, tujadilu an nafsiha, bee be loo la ka a faŋ difendi, wa tuwaffa kullu nafsin, niilamaa wo niilamaa, i si i joo i la joo la, miŋ timmata, ma amilat, feŋo le miŋ ye a loŋ ko a ye a baara, wa hum la yuzlamun, a ye a tara itelu, i te tooɲee la. Wa daraba Allahu mathalan, Ala ye misaaloo buntaŋ, qaryatan, saatee la, kanat aminatan, wo saatewo keta saatee le ti, miŋ ye a loŋ ko a be lamanayaariŋ, niŋ tenkuŋ bi jee de, kayiroo bi jee. Mutma'innatan, jee be tenkuŋ bi jee, kayiroo bi jee. Ya'tiha rizquha, a harajewo ka naa a kaŋ, ragadan, sooneyaa kuno niŋ yiriwaa, min kulli makanin, ka bo naŋ dinkiraa muumee bee to. Fa kafarat bi an'umillahi, a naata naa kaafiriyaa Ala Taalaa la neemoolu la, a maŋ i jayi. Fa adhaqaha Allahu, Ala naata naa wo saatewo dunkewolu, a ye i nenendi, libasal ju'i, konkoo siti faanoo la, wal khawfi, aniŋ masilaŋ, i tara silandiŋ doroŋ, bima kanu yasna'una, feŋo sababu kaŋ i ka miŋ baara nuŋ. Razi ko, rahimahullahu, ɲiŋ mu misaaloo le ti, Makkankoolu ye, Makka, wa hadha mathalu ahli Makka. Ɲiŋ mu Makkankoolu la misaaloo ti, kanu fil amni wat tumaninati wal khasb. I tara nuŋ saatee le ti miŋ ye a loŋ ko kayiroo bi jee, jee be tenkundiŋ, kayiroo be siyaariŋ. Ala naata neema i ma, neemoo la miŋ ye a loŋ ko a warata, wo le Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i kaafiriyaata wo neemoo la. Muhammad le naa la sallallahu alaihi wasallam. Wa balagu fi idha'ihi, i naata naa tooro, kaman tooro danna tambiriŋo ke. Ala ye i yankankati jiijaa la aniŋ konkoo sanji 7, hani fo i ye jiifolu domo aniŋ kuloolu. Naam. Wa daraba Allahu mathalan, Ala ye buntandiri ke misaali la, qaryatan, saatee la, kanat aminatan, saatewo ɲiŋ keta lamanayaa dulaa le ti, mutma'innatan, sondeme tenkuŋ dulaa baa, kayiroo bi jee, ya'tiha rizquha, a harajewo ka naa a kaŋ, ragadan, sooneyaa kono, aniŋ yiriwaa kono, min kulli makanin, ka bo naŋ dinkiraa muumee bee to. Fa kafarat bi an'umillahi, a kaafiriyaata Ala Taalaa la neemoo la, a maŋ a jayi. Wo neemoolu kono, Muhammadu kiyo mu doo le ti, neema baa. Fa adhaqaha Allahu, Ala ye a je saatewo ɲiŋ nenendi a dunkewolu, libasal ju'i, konkoo siti faanoo la, wal khawfi, aniŋ masilaŋ, bima kanu yasna'una, feŋ sababu kaŋ i ka miŋ baara nuŋ. Wa laqad ja'ahum rasulun, wallahi tooɲaa ɲaama, kiilaarimoo naata i kaŋ ne, minhum, miŋ bota itelu kono, fa kadhabuhu, i ye a faniyandi, fa akhadhahumul adhabu, yankankatoo ye i muta, wa hum zalimuna, a ye a tara itelu, i mu tooɲeerilaa le ti. Fakulu, ali domoroo ke, mimma, ka bo feŋo to, razaqakumullahu, Ala ye ali harajee miŋ na, halalan, a ke halaaloo ti, tayyiban, miŋ ye a loŋ ko a be diyaariŋ. واشكروا نعمة الله, ali Ala Taala la neemoo jayi, إن كنتم إياه تعبدون, niŋ a ye a tara ali keta, ali ka ate Ala Taala le batu. إنما حرم عليكم الميتة, kuma mu miŋ ti, jifoo, Ala ye wo le haraamu ali ma, والدم, aniŋ yeloo miŋ fuusata, beeyaŋo bala, komi kanateeri yeloo, ali be a kanatee kaŋ miŋ ka boŋ, aniŋ yeloo miŋ bota beeyaŋo bala, ولحم الخنزير, aniŋ sewo suboo, Ala ye wo fanaŋ haraamu ali ma, وما أهل لغير الله به, aniŋ i ye kaŋ wulindi miŋ kanatee waatoo la Ala too tanoo fee, i ye Ala tanoo too fo miŋ to, Ala ye wo fanaŋ haraamu ali ma. فمن اضطر غير باغ, moo wo moo, haajoo ye i ɲori, puru ka wo feŋo domo, غير باغ, a ye a tara i maŋ ke tooɲeerilaa ti, ولا عاد, i maŋ ke danna tambilaa ti, فإن الله, ko Ala Taala de, غفور, kafarilaa baa le mu a ti, رحيم, hiinantuŋ baa, balafaalaa baa. ولا تقولوا, ali kana foori ke, لم تصف ألسنتكم الكذب، لم تصف ألسنتكم الكذب, feŋo ye miŋ ye a loŋ ko ali neŋo ka miŋ mankutu faniyaa kaŋ. Ka faniyaa fo, هذا حلال, ka a fo ko ɲiŋ mu halaaloo le ti, وهذا حرام, ɲiŋ doo haraamuta le. A be moolu le ma minnu ye a loŋ ko wo moolu, itelu mu fulankafu moolu le ti, i ka ɲiŋ kuwolu feŋ doolu halaalandi i faŋ ma, i ka doolu haraamundi i faŋ ma, لتفتروا على الله الكذب, ɲiŋ kamma la ali si faniyaa taa, ali ye a laa Ala la. إن الذين يفترون على الله الكذب, moolu minnu ye a loŋ ko i ka faniyaa taa, i ka a laa Ala la, لا يفلحون, wo moolu te baluu la. متاع قليل, fannii diyandiŋ doroŋ, ولهم عذاب أليم, yankankatoo be yen miŋ ye a loŋ ko a diminta. Duniyaa jaŋ fannii diyandiŋ. وعلى الذين هادوا, a be moolu ma minnu ye a loŋ ko i keta Yahuudoolu ti, حرمنا ما قصصنا عليك, ŋa miŋ saata i ye nuŋ, ŋa wo haraamu i ma le من قبل, biriŋ nuŋ. وما ظلمناهم, m maŋ i tooɲee, ولكن, bari duŋ, كانوا أنفسهم يظلمون, itelu keta i faŋolu le tooɲeelaa ti. ثم إن ربك, wo koola i Maariyo de, للذين عملوا السوء, moolu ye minnu ye kuu jawoo baara, بجهالة, lombaliyaa kaŋ, ثم تابوا, wo koola i naata naa tuubi, من بعد ذلك, i la wo baaroolu bee koola, وأصلحوا, i ye dadaaroo ke feŋ na i ye miŋ tiɲaa, إن ربك, ko i Maariyo de, من بعدها, wo bee koola, لغفور رحيم, wallahi kafarilaa baa le mu a ti, balafaalaa baa. إن إبراهيم, ko Ibrahima de, niŋ ate le mu Nabi moo ti عليه السلام, كان أمة, ate dammaa mu a faŋ ye mantoo le ti, قانتا لله, a keta Ala batulaa baa le ti, batulaa baa le ti Ala ye, حنيفا, a keta diina kuntaŋo bee lanfeelaa ti, ولم يك من المشركين, a daa nene maŋ bula fulankafu moolu kono, شاكرا لأنعمه, a keta jayirilaa baa le ti Ala Taala la neemoolu la, اجتباه ربه, a Maariyo, اجتباه ربه, اجتباه, a ye a tomboŋ ne ka a suwandi, وهداه, a ye a kandandi, إلى صراط مستقيم, ka naa siloo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a tilinta. وآتيناه في الدنيا حسنة, ŋa kuu bete baa dii a la duniyaa to jaŋ, وإنه, ate Ibrahima de, في الآخرة, laakira fanaŋ to, لمن الصالحين, wallahi a be moo ɲimmaalu le kono. Ala ye nabiyommoyaa dii a la, a ye diŋolu dii a la, i keta nabiyommoolu ti. ثم أوحينا إليك, wo koola, n naata naa kiilaariyaa ke i kaŋ, ite Muhammad صلى الله عليه وسلم, أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا, ko bula Ibrahima la diinoo nooma, miŋ keta diina kuntaŋolu bee lanfeelaa ti, وما كان من المشركين, a daa maŋ bula fulankafu moolu kono. إنما جعل السبت, kuma mu miŋ ti, sibiti luŋ deemoo de, i ye a haraamu moolu la, i ye a kele, على الذين اختلفوا فيه, moolu kaŋ minnu ye a loŋ ko i ye ɲoo waali jee. وإن ربك, ko i Maariyo de, ليحكم بينهم, wallahi a be kiitii la i teema le, يوم القيامة, alikiyaama luŋo la, فيما كانوا فيه يختلفون, feŋo to i ka ɲoo waali daamiŋ. Yahuudoolu sibitoo, biriŋ i ko sibitoo i be foɲondiŋ na, walla itelu be wo luŋo le taa la ka a buuɲandi. Ala ye wo luŋo deemoo haraamu i ma, bari i maŋ naa i ye wo luŋo muta noo, ka wo horomoo muta. I waaliita jee, doolu ye deemoo ke, doolu maŋ deemoo ke. ادع إلى سبيل ربك, ko kiliroo ke ka taa i Maariyo la siloo kaŋ, بالحكمة, kiyo niŋ kiitii tobendiŋo la, والموعظة الحسنة, aniŋ kawandi ɲaa ɲimmaa la, kawandiri ɲimmaa, وجادلهم بالتي هي أحسن. I si ɲoo sabaɲooyaa feŋ na miŋ ye a loŋ ko wo le fisaa, wo le ɲiiɲaata bee ti. Ate lemu القرآن الكريم. Wo muta i bulu, i ka ɲoo sabaɲooyaa wo la niŋ i dalita, i naata puru ka ɲoo saboo ke. Naam. جادل المخالفين بالطريق التي هي أحسن من طرق المناظرة والمجادلة بالحجج والبراهين. Hujja duŋ ti jee miŋ tambita Alqur'aanoo la aniŋ Kiilaa la sunnoo, صلى الله عليه وسلم. وجادلهم, i si ɲoo sabaɲooyaa, بالتي هي أحسن, feŋo la miŋ ye a loŋ ko wo le ɲiiɲaata bee ti, keeɲaa la miŋ ɲiiɲaata bee ti. إن ربك, ko i Maariyo de, هو أعلم, ate le lonta ka tambi, بمن, moo la, ضل, miŋ filita, عن سبيله, ka bo Ala Taalaa la siloo ma, وهو أعلم بالمهتدين, ate le fanaŋ lonta ka tambi moo la miŋ kandata, ate le ye wo loŋ ka tambi moo bee la. وإن عاقبتم, niŋ i ye ali yankaŋ kati. Jaŋ fanaŋ, fasarilaalu ye a fo ko, نزلت في شأن حمزة بن عبد المطلب. Jiita Hamza la kuwo le to, رضي الله عنه. Tuma miŋ na i ye a konoo fara Uhudi luŋo la, Nabiyemoo صلى الله عليه وسلم, biriŋ a ye a je a sunuta, a ko niŋ Ala ye n buloo sindi ɲiŋ moolu ma, moo 70, n be wo la baloo faraŋ faraŋ na ka a sepuŋ sepuŋ. Bari duŋ Ala maŋ soŋ wo la. So Ala, a ye ɲiŋ aayoolu jindi. وإن عاقبتم, niŋ i ye ali yankaŋ kati, فعاقبوا, ali fanaŋ si yankaŋ katiroo ke, بمثل ما عوقبتم به, i ye ali yankaŋ kati miŋ ɲoŋ doo la. Ali kana tambi wo la de. ولئن صبرتم, bari duŋ niŋ ali sabarita, لهو خير للصابرين. Wallahi, wo le ye fisa sabarilaalu ye de. Sabaroo, wo le ye fisa julujoo ti. واصبر, i si sabari, وما صبرك, i la sabaroo duŋ maŋ tara ke la feŋ wo feŋ ne kaŋ, إلا بالله, fo Ala Taalaa la de, i be sabari la wo la. I be sabari la Ala doroŋ ne ye. واصبر يا محمد على ما ينالك من الأذى في سبيل الله. Ala be a yaamari la puru a ye sabari, a niŋ a noomalankoolu. واصبر, i si sabari, وما صبرك إلا بالله. I la sabaroo, a maŋ ke feŋ wo feŋ ti fo Ala Taalaa, i be sabari la wo le ye. ولا تحزن عليهم, kana sunu ɲiŋ moolu kaŋ. ولا تك في ضيق, kana tara niisitoo kono, مما يمكرون, ka bo feŋo to i ka miŋ dabari siti i kamma, wo kana i deŋ muumee ke. إن الله, Ala Taalaa de, مع الذين اتقوا, a niŋ moolu le mu, minnu ye a loŋ ko i silanta ate Ala la, والذين هم محسنون, moolu minnu ye a loŋ ko i keta ɲimmaa kelaalu ti. Bee ke la ɲimmaa kelaa ti. Suuratu Nahli, wo fanaŋ danta jaŋ ne. Ala ye kayira kayira fo jee, duniyaa laakira, Ala maa dii la n niŋ ali muumee bee la. Mantooroo mantooroo niŋ a fota jee, duniyaa laakira, Ala maa n niŋ ali bee kiisala a la. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.